kotoa hopuke a hoku ni ma I he taimi e ku ofo hake e ku toko tohi fo te uhiwa aki alelei oi o tua o fatu eiki ho me si kai
Sometimes caught up and stuck in pride. Something about your love, it always leads me home. If I feel beaten down, broken and emptied out, something about your love always leads me home, yeah. So hear my heart, Lord, make me new, make me clean, yeah, clean like you. Come on and sing it out. Hear my heart, Lord, make me perfectly whole. That's what I want to be. To do your will, Jesus, I have to be complete. Change my heart, Lord. Give me joy and peace. Set apart and consecrated. One more time, yeah.
See
Hey
pini a ke tau hiva I he ni mangeau ono ngofulu ma whao himi nema ono wha. Sisu ne ui I mua ai kakai hau ki au koe le leo kukumi ki ai e I kai mau I mamani kau mawhasia mo hau ki au ai e I o ke o ako kotoa I au mua ai kakai hau ki au koe lele o kukumi ki ai e I kai mamani kau mawhasea mo hau ki au kau mawhasea mo hau ki au ai e koi o ke ai kau mawhasea o kokotoa Loto hoha au kukumi hano ngā hau ki au hala ai mea mamani kotoa lepa beia kua foa hoha o kukumi hano ngā hau ki au ai mea mamani kotoa lepa beia kua foa kau mawhasea mo hau ki au kau mawhasea mo hau ki au ai e koi o ke ai kau mawhasea o kokotoa Si I to e loto he fua ho mouhia hau ki au hau piau atu ha fuu fia I kai hakei mawhasia to e loto he fua ho mouhia hau ki au hau piau atu ha fuu fie I kai hakei mawhase kau mawhasea mo hau ki au kau mawhasea mo hau ki au ai e koi o ke ai kau mawhasea o kokotoa Nā kutotongi ho mouanga hala hau ki au Kou hau e ni ke whakaata hui kotoa ho moumala Kutotongi ho mouanga hala hau ki au Kou hau e ni ke whakaata Ho I kotoa ho moumam Kau mawhasea mo hau ki au Kau mawhasea mo hau ki au Ai e koi o ke ai kau mawhasea o kokotoa Whausi kau mawhasia mo hau ki au Tari ai o ke moluni a aku Koe malolo e mau Kau mawhasia mo hau ki au Ai e kui o ke o ako kotoa I au Whasea mo hau ki au Hau ki au
kau mawhasea mohau kea. Kau mawhasea mohau kea. Ai e koe o ke ai kau mawhasea o kokotoi. Koe potfolfola to o ke lau ke whakamagatuunga ki ai, tau whawhamili he kouani, to o pe ia pe mea ua korinto, ni mai wahe, hongo fulu maa whao i lesi, i hono hongo fulu maa fitu. Ua korinto, wahe nima, ves taha wha, ki hono taha fitu, ai au pehe hono whalea. Io ku loki ki mautolu he ofa akalaisi, he na e pehe e mau whakaukau. Nai mate hatoko taha koe whetongi, o e kakai kotoa pe. Patana e mate ai kotoa pe, pia ko ene mate o whetongi, ai kakai kotoa pe, na e whai koe uhi, ke oua nā toi mo ui, maa nau tolu ai kakai o mo ui. Ka maae toko taha ko ia, aia na ane pekia, mo toi tuu, ko honau whetongi. Ko ia, talo e mea ko ia mo ikai te mau iloha taha o whakai tangata pe. Io, neongo ko mau lawe ia kalaisi o whakai tangata ka ku ikai te mau kei lawe i pehe. Ko ia whoki, ka bau o ku ia kalaisi hata, ko mātu ak whakatupu fo ou ia, ko morea ngai mea ono aho, we, ko nau hoko fo ou. Tapia moe o tua maas mafi, tamai, alo, moe lau mali, koe tolu, ka koe tahape. Tap, square, ka huma hou iki. Tap moe whahu. Motua. Tau kete, te hina. Tunga ane. Kau mai family. Hono kotoa. Tapot kia kula kau maa. Hamada pule. Tapot kia masima. Fotui kau maa. Whanau, me whangamokopuna. Tumo ki au ato e whatapu koni, e tala mo kapui. E tala whatapu kakato e lotu pe mo e whonua. Ka tā mo koe whainga maari e koeni ko lau koe monu pe mo e tā puaki. Whakoloa ki au he whamili. Pena e tūngana i e ha. Ka kou kau he lau pe lau he kau. Pea ko whafofonga te whamalo lahi au pito. Whatap make he foki. Ke kaunanga, ka koe whae fita. Koe maoni oni. Aku ne e pai o tau hao ngā. O makatu ngai e tau whiohi houa koe ni. Kai ei ha ka veinga te uwhinga pe ke whawhela vei ki he kaunanga koe ni. Pea moe wholofola, kai ke lava ia ke maku pusi pe whakamaa opo. Whe nai. Ai mo ui ai kaunanga koe ni. Kai hele lei taha ko wala lava. Moe wholofola ko to mai he whia whini. Te watu pe a whakakaweinga o whelawe ke kaunangani. Pea ku kau tonuia ke te koe pea moao. He ko uhi koe whehe u tau whai ku kai ke toe aho ngai a
tapia mo pekia kia teia. E ko feitu ko fai ke tau piriki mi, ko osia uia o tau fonua. Ko kolo ko fai ke e tau whakaamu, mo e tau lotu pe mo feku mi, ko osia a manuia. Ka ke whakawhilawe i a manu pe mo tau tolu, ko ki whakaukau ko fotu e hoa koe ni, koe mo ui kua whanau i fo'ou. Koe mo ui kua whanau i fo'ou. Tāno maari au pito ia siona vai tolu, a talanoa koe a sisu pe mo niko timasi. Whei ngātu a niko timasi ke mau ha whahinga talanoa, pe ko ha whahinga lau a sisu fe kau aki pe moia. Ka talang e sisu, talanoa atu, a niko timasi he ka talang e sisu he vestolu. I longa a ia, e i kai whanau i fo'ou mei o lunga, e i kai tene lava ke mamata ki he pure anga o e otua. Talanoa atu a niko timasi e mamani. Talanoa mai a sisu ia i langi. Talanoa atu a niko timasi he mo ui e kakano, ka talanoa mai a sisu ia he lau marie. Ko ia he kai whanau i fo'ou, he kai tene mamata e ia ke he pure anga o toa. A fei tuku koe o tau whaamu. Ke tau alu kotoa peo hau ki ai. He tala ofa koe ko whai e sisu. Tene alu o teu ai api mo tau tolu. Pe toi hau ke mau ki tau tolu ki ai. Toi huhu at pea niko ti mas. E lava fe ke u toi hu. Ke manawa whae ke toi whanau i tu ouau. Tānga sisu, kia niko ti mas, ves ni ma. Ka pau e i kai whanau i hataha i he vai mo e lau maarie, e i kai au pito tene lava ke hu ke he pure anga o tua. Whamahino au pito e sisu heni. Ko whanua koe o tala o wha, ko pau ke whanau i fo'ou. I he vai pe mo e lau maarie. Au tau maa whoke e sion, vai tā whawe e sion, no tala mai e sisu. Ko au pe koe hala, ko au pe koe mooni, ko au pe koe moui. O kui kai lava hataha ke alu hake ki he tamai. Ai kolo koe me whanua au whaike e tau whakaamu, pia mo e tau whenga. Tala mai e sisu, kai lava hataha ke alu hake ki ai. Ka i ene fau i a te au. Tā koe whanau i whaou, pia mo sisu kalaisi, ai u tala noa kai a sisu, ko e mea pei au whelawe, o kui kai lava ke whanau i fo'ou hata. Ka pau, hei kai tene maua kalaisi. He ko kalaisi koia a whanau i fo'ou. Le son kone alau, ua korinto wahini maa vesta fitu. Veste fito o ia. Ko ia fokti. Ka pau ia kalaisi hata. Ko mātu ak whakatupu fo ou ia. Ko more a ngahi mea ono aho. We. Ko hoko o fo ou. Ko ia fokti. Ka pau o ia kalaisi hata. Ko mātu aki whakatupu fo ou ia. Forea ko ngā aki ko ia foki ku ni hanga whakawhela ve e vesi ko ia mo u vesi ko ki olunga. Ai aku tala noa heni ai apostolo mehe ko de vai mo ui ai mea ko ne au sia. Tala noa he vesi ta whaaki e ofa au fuato ai otua. Ne fuaki kono alo ke hoko mai o pekia. Ke ne to'o e tawanga hala. Pea ko ia ko toa pea ku tui. Hange ko tala noa koe si isu he vahe tolu. Kia niko ti masi pia hoko atu ke vesta hao no. Ves ko ia tau manako ko toa pea ka ia kalaisi hata. Ko mātu aku whakatupu fo ou ia. Isa. Ko ia ko toa pea nai whak e o toa hanu alo. Ko ia ko toa pea ku tuipi tai kia te ia.
ke oa na auha, kai mao e mo ui tangata. Ko hunga na hanga e o tua o fuaki mai. Ai o tala noa kai apostolo. Fuak mai he o tua hono alo a sisu kalais. Ke pekia he kolosi. Ko e uhi. Ko hia ko toa pea ku tui ke pekia koe a kalaisi. Ke oua na ne auha. Kane au sia e mo uitangata. Ipseri koe a Paula ke kai lo mama he ono vesi ni maa la vea Paula. Ihe e tau tui koe ki a kalaisi. O tau hoko ai o taha moia. Ihe ene pekia mo ene toitu u. Pea talamai rewa e Paula ki hene ipseri ke kai e fesoa uluaki ke uluaki he faa. Talamai. Ia kalaisi. O tau hoko ai o maoni oni mo tae mere. Ihe fofonga mai ai ta mai. Talamai he ipseri koe a Paula ke karetia vahe wavesi wanoa. Ko ia koe tui ki a kalaisi, o tutuki a ke kolosi mo kalaisi. O mo ui e toko taha koe ia, ne mo ui o whai atu he kakano. Ko mo ui he tui. Ko tui ki he alo e o tua, aia na ne o whina au. Mo ne fuak ea ke pekia ko uhi ko koe moau. Tamai he apostolo, ko mo ui ko whai he kakano, o kai kei ko au. Ko kalaisi, o ko mo ui ia te au. Ko konga e ki mua o e vesi. Kai tala noa ai konga ki muio. O e vesi tafitu, ua korintoma ni maa vesi tafitu. Ki he mea koe ku whai e kalaisi he mo ui ai tokotaha. O ku ne tui, pe ku ne tari, pe ku ne hanga whakawhei, pe ne maua kalaisi ki ene mo ui. Talamai he apostolo. E ne vahe ki he kakai korintoho. Hoko mai a kalaisi hange koe mea talanoa kia he ngahi ipseri ke he. Ne hanga whakamaa e tau mo'ui. Whakakaanga ai mea motua ko toa pehe e tau mo'ui. Kai ke ngata pehe whakakaanga. Kai ha, ka ne whakatup fo oue mea ko toa pehe ia te tau tolo. Manat me ria ke kaunanga koe ni. Na whitau laki. Mo whae koe ni i la venga maari. He tu unga ia pe koe funga. Ko os mau pe e Manu Tapenisi ia hono whaka mo ui. Na mau wa off. Taimi koe au takamuri a tangata aiki whakatoko. Whenga ko hui koe family. Kana aku si o tono. Neungo e toko lahi ai whanau. Ka hamea nei mo ui ake kaunanga koe ni. Ko ne wha lute ne whanau o taki ki la venga maari. Ki he ngahi whiohi. Whakalotu. Pea he a pe mei ai. Ai whahinga mo ui. O ku toka loto he kaunanga ko ini. E ne mahu inga ia, he mea whakaotua. Pea mo ne loto ke tō kaki. Ke mo ui e ne whanau, ai mea ko ku tolonga o taangata. Whai mai beau, lere mai au ki meri poane. Whetuk mai e whamiri o whakatoko pe mo manu ki seneni. O se ngahi tau lahi. Tuto ni se asi ke uhiki mai. Peo tau whetau laki. Mo whae ko hini. Lahi lewa taimi. Lava ki utala noa pe moia. Ne vahe mai. Ai anga o kamata anga. O ene whanonga mo kalaisi. Nei to oha kuloto, he ilo koe toko taha nia, ua whanau i fo ou. Kai puri a ting moutol whamiri. Koe kaunanga ina e tupu hake he loto whare. Koe loto whare ia, koe katolika.
E taim lai whalaua toia senturi koloi. I eua. E ngahi malanga wha evangelio he kautaha lau tohi tapu. Na tongia he kosperi e loto e kaunangani. Pene whata anoa ke whaife kau, ko rea na whaife kau. Ko siasi u ke kau ki ai, ko siasi tui mālohi. Ko siasi tui mālohi. Kau ka pau rewa te ke hau. O tari a sisu. Ke ngau e a sisu he tui ko e o ke mau. Ka lawa e taha. Ke ni hanga whakamatala. E ngau e kuwhai he iki he mo ui e tangata. O whaataha no loto ke te ia. Tuk lawe ane po, wa taimena e te wai, ke whai e tari eiki, a fotui. Neos mahino ia e whai. Pe taimi koe talanoa ai, a kaunanga pe mo sentuli, pe ne whakapapau, hu ia mea kotoa pe o tuangi. A whainga mea na e piki ki a noloto pe a ohi ake ne mo ui. Ka kano aki e ne whanonga. Pe ne whakapapau, e tuku kotoa e ki mui. Kai mui mui he eiki. Pe talo ai mo i kai lava, a tari eiki a fotui. Hoko mai na whanonga, na hiri na mari, na e wesiriana bea whakatoko e ka katorika bea manu ia. Ka he taimi koe, na hangai he eiki, o a lasi e loto manu. Tu lewa manu, mui mui ki huspaniti, e koe mea uktala folfola. Na mui mui whae na mui mui, i he kosperi hon malanga i sentuli, pia na kauai he kamatai, o e siasi tokai kolo ia kalaisi. O daim langlanga fo owe ne o siasi, pia na mau ki feitu, ko whenga paangana e hange hatahi. Kana kumamata ke kaunanga ko eni, neongo ne nofo pepe mo whanau pe mo tokolahi. Nega ne puke ki ha mea e taha. Ko kaunanga na e mo ui fie fia. Ka koe fungani ne mo ui fie fia. Koe fie fia ke whai e whina ngalo o tua. He koe uhi koe ha. Ko hanga e kalaisi o whakafo ou e ne mo. Ko mea koe na mahu inga ki ai, bea puke ki ai, he hange koe tau whanonga, e whai pē mea kai toi ki kuku pē mea tuku pē ki ta whaakina iaha aho e whainga taha maki, ko kaunanga kone nai kai. Pako tui oku mea i pē ia, he whamiri, eiki, hono husipaniti. Koe hae le leitaha, oku ne ala malava ke whai, koe me aia na ane whai. He ko uhi koe ha, na ikai ko ne whai eia makatu unga ke whamili. Na ikai ke ne whai eia makatu unga he siasi. Na ne whai eia ke lang ia. Ai eiki koe oku pūre he ne mo ui. A kalaisi ko hono whakamo'ui. O hiki mai sene ni, te wao whiang e whiohi, te mai kaunangani. Neongo, na iai pe whiohi ku whae pe mai kaunangani. Ko hi pe ku iai pe konga ki he whonua tala o wha, ku iai pe whelave. Kana
Ke tukutoku atu hok family o na onofo i Amerika. Hau ke ni ka yahu family. Na hoko fae ko ini. Ko e fae pe. Ka me o sio ki ai. E kaule lei ai. E ngā ue. E kosperi. O tā mai. Pea matala noa whawhare pe. Ko kaunanga mo ui lotu whakaururia kaunangani. Mo whakautange. Ke tangata e ngeri o koe ko penhini i Amerika. En declare o kuia i hawhewhine ka ko hawhewhine lotu mo ni a seria. Ko Manu ono hinga. He aku whiongo aki i he lau maria o tua. Ak nau tolu o nau maua kalais ko e eki mo pure he nau mo ui. Ko kaunanga heni ne mau loto neungo e toko lahi e whangamoko puna mo e makapuna. Ko e aho ko toa be, ko ne whakalau. Hingoa ko toa be ne whanau. Mo hingoa ko toa be whangamoko puna. Hingoa ko toa be whangamakapuna. E ne ave ki he eiki. He taimi ko toa be. Ki tana no whatu. Ki whae ngahi whenga ki wharen. Aluatu hoku hoa me milmoani ki uta. Ngā ue he alamoni. O uik e ni ko lere ate nau ki mataika ko nau nofo anga. Lere atu tamai hoku hoa. Kata hoku hoa tamai. Whinuto whakau mooni ko man. Pea o tanga. Ko hao uhinga tamai. Na mau ngā ue pe mau foki mai. Pea koau be mo manu nai apini. Pea hui konoloki. Whai bene ai mea. Whanongo mai ki he tala noa le o lahi pe i he loki o manu. Pane pe he kohai nai eni. Pea tolo mai o whakasio atu. Whakasio atu. Ko manu enu tā pelu pe fo. Mo tala noa pe ke o tua. Ko uhi kona whamiri. Na kau i he mea na ako lahi au pito ai hokua. Pena hoko pea manu. Ko e wha ki hoku hoa. He koe whiwhine nai apasia. Ko whiwhine nai rea to tonu. Kai aha mea uksio kia uhala ku lea mai pe. Kone osi pe osi. Oku ne mama hii ai lelei. Ai taha kotoa pe. Oku na whiohi. Ko tangata materie ia teia pe. Whanau e manawa whiwhine. Talanoa e forfola ko me angahala. Pako na tula e angahala ko. O tangata angahala ko tangata uksio kita. Oku ne whekumi pe ke ne lelei pe a ana. Oku kai ofa ia no kaunga api. Ka koe tangata koe ko whanau i fo i he lau maari e. I he ne tui kia sisu kalaisi. Pea whakafo e kalaisi e ne mo ui. Koe toko taha pehe. Hange ko talanoa e apostolo. Kai kei mo ui whakai tangata to onga mo ui. Ka whaka o tua ayanga. He ko hui e kuha. Ko whakafo ia kalaisi. Tanoa koe atoi whakaha. E kea koe puka hae fuka kai koe nau teunga hine hina. Kakai toko lahi nau teunga hine hina. E alofi o hau. Koe tala koe nai o mai. Koe kakai ia. Kua fō. Ko nau kofu he tata o kalaisi.
Ko mo ia kaunanga ko ini, pe ko tui. Ko ai e manu no te unga. Kau he haofia pure anga o tua. Fe ko moau. Fe ko moau family. Ko pore ko ke te tau tol he fa fini. Ke tau tari a kalais. Ko e ki hu mo fa mo ui. Hoko mai ki ho tau loto. Le whakaanga e tau ngahi anga halape a whafo au ki tau tolo. Tā mate i mo whakaauha. Ai toonga muaka e whakatangata fo au ki tau tolo. E lau maria i a sisu kalaisi. Ka bau ke whesio ka mano. O taha behala. Whanau whangamopuna. If you want to see your grandma again, there's no other way but to accept Jesus into your heart to be your Lord and your Savior. Because that's what Jesus said. No one can come up to the Father except through me. O kai puri ate mo tolo. Amen, e tokak mo ako ne kina. Pe tataki ai ki mo tolo. E kui e fae ko ni. Na ne whenga ke whae no hino ke te mo tolo. Ko sisu, ko ia hala, ko ia mooni, ko ia mo ui. Whatawange. Ke mo tari ko toe, ke ho mo loto, pe mo ui. Ka lava ke mo toe mamata ke fofonga ofa. Ho mo whae, ho mo kui. Tau hiwa whakao si e nimang iau, whangu fulo himi. Mo mea belalo. Ke whakasio mai, ki he kau malolo. Ko hao atu ke he langi, pe fefe e nau nofo. Te wha, moe ni ma, pia tau toki hiwa pe i honono e konga. Na a mowi kuna i e ha, pia nau tali mai, ko e tata ane tawhea, ko iwi o e lami. Kuna i he ha, pia nau tali mai. Fua pe ai ofa ai o tua o nau molo mui vae ki ho nau ta ki mua maulo to fua pe ai ofa ai o tua nau molo mui whakamalo ke o toa, he tofa ho tau hala, o fou he u mamahini, ke mau ai pule anga. Whakamalo ki he ke tofa ho tau hala,
taulot. E o tua mafi. Mawalolo i ao maoni oni o e afiona. Ko koe ai o tua, pia katuku koe o kui hatoe o tua. Ko koe o ke pure ao niu mo whakarewelewa. Ki he mo ui pe moe mate. He ko koe nai fuaki, ko koe pe uke toi to o atu. Matonga e mau feo yok fai he hoa koeni. Ko hui koe pure whakarewelewa mo maoni oni. Ha elea whakatu i he afiona e loto whare koeni. Me neongo e o tua e tawhi aloi mata. He ongo e mawai. Kau kai puri a ting mautolo e maoni oni hofina ngalo. Neongo e mau fie mau i taimi. Kau kakato ange pe ai tutu uni. Moi fie mau ai taniti. O whiau bia whanonga ho mau loto. Ko hi koe mau ilo pau. Koe kaunanga koe ni. Neongo ne whanonga i taimi. Kana o si sila i pe mo ona a i tahaniti. Neongo ne pirikimi mamahi i mamani. Kana o tohi ono hingoa i he tohi mowi. He ange ko mau folfola uke o mai. O kai la vai ataha ke aluhake ki helangi. Ka i ne fou ia te koe. Ange ko tala ki aniko ti masi. Ka la vai ataha ke ne mau e pure anga he vani. Ka ko pau pege ne whanau i fo o. Me he lau maari e pe moe vai. O tuak mau whawhetai atu kia te koe. Ho whake a kaunanga koe ni koe whae fita. Kene tāsi pinga mo whakari ari a teng mautolo. Ai mo ui a toko taha. Kua whakafo ou e kalaisi a ene mo ui. O ki kai kei whakai tangata. Ai mea ku mahu inga ia i pe mbe whenga. Kai amuhake ai ulunganga. Ka koe tangata. Kua whakafo ou e kalaisi. O whaka o tua hanoanga. Ofa. Ka taki. Whamore more. O kune kumi. Ki he maoni oni whaka o tua. Ki he pure anga e a Fiona. O kuhape a fotu ia e o tua. E ngahi toonga mo uipe me tutuk lau mea nane whai. Ai tō kaki e wholwhola ke he loto e whanau me whangamopuna. Ai hu whe kina ki nau tolu he aho kotoa pe he pong pe mo e whias. Ai tataki ki nau tolu ke he lotu. Pe mo oni pe ne tala tuku ke whanau. Ke mou whe ofa aki. Pea mou tuu whakataha. Mou tokanga ke lotu, tokanga ke he eiki. He ko sisu pe tene lava. Hua i mai e ofa whakautua ke loto e tangata. Pea lava ke ofa whakasisu kalaisi. E tangata ne tare mamahi mo whaingataa. Kai lava ke tafe melino mo e whiofo ofani. Ege mau whawhitai atu kia te koe ho mau. Hakaunanga. Kanai hoko ia koe tāpua ke whamiri pia mosiasi. Lave monua e huspaniti ka umai whanau. Mau lau kolo ai ki mau tolo. Ai kau ngā pirikimi. E ki un mau whawhetai atu kia te koe. Koe ke mau lava. Ke whama opo, pe whama tala i whewhe. Ai kafa e ngā ue ai a Fiona. Nai whai he kaunanga ko eni.
O ke liliu mo ui ai ne to o ngā. Pia hoko ia koe tāpuaki kia ting mautolo. Mau whawhetai atu e o tua. Ko hui koe kaunanga koe ni. Ei mau hanga atu kia te koe hau e ki e o kumea ka o maa whahu ulmotua. Si whanau ka o maa e whamiri. Tau ke te ka o maa te hina ka o maa tunga ane. Mau tolo e kau ngā whanonga. Na mau hoko fulful tatau pia kanotaha ia kalaisi. Kai ko mea whai ngofua. Kau mau lotu ke hea whiona. Ko koloa mo e tāpuaki. Na ke whakakoloa ke kau nangani. Tō mai ia i ho lau maari eo ai kakano ia te mau tolo. Ke hange dofu ko lang ia e whiona mo uia kau nanga koe ni. Ko whaamu ia e family. Ke iloa ki mau tolo whafoi tui. Ko kakai o mo uia e a whiona ia te mau tolo. Pe mau mo ui whakautua. He mea ko toa beo mau whai he mamani koe ni. O toa mau te kake atu ki ha whiona. Whio hia ngā e pō koe ni. Ngāhi wholwhola ka umaa. Kau tala whekau ko tūtune a whiona ki nau tōle whakoloa e whio hia e pō koe ni. Mau kore ho lau maari e ki whamarumaru e te nau tōlo. Ngā dai ki whaisukau taki pe mo e teu e kōsperi, ki whaikeka, wharekerikero e kaunanga ki ha pongpongina. Whakakofu aki e lau maari o Pentekosi. Whafou mai ho whinanga lo, whaiaka ho mau tāpu e ki nā i e whiohu e a pongpongi. Mau lotu ke whaalo maari e aho. Eiki, pe tuku. Na pangpanga maari ai whiohu e a pongpongi. He tapa ko toa pe. Mau whawhitai atu kia de koe. Mau kore ki whakakato e lotu moi huong mau whaini. Mau kore ko toa ngai mea no hua whasi su ko koe ho mau whamo ui. Kresa e ko sisu kalaisi o whalahi au tu ako tamai. Whiohi mo maa oni ho lau maari e. Tāpu kina ki e hou e ki ka o mai whahu pe mau tolu ko toa pe. Ho wani pe o nā hiri. Ka e whai beo tai ngata. Amen. Amen. Ia de tau polkalama ki he tau whiohi e whawhini e hoko atu lewa ke whai loto a siasi. Ia nau mahau pe ko e whitu nai. Pe hoko atu pe ngai whai loto o lawe i pe o kua i pe mo e whaamu. Ke iai pe ha ki taimi houata ke tukang mai family. Pe te mahino mai pe taimi o ku mawai ke whakahoko e polkalama ko ia. Ko hui ke whakahoko le ia. Kai ata ke toenga o polkalama o po ke whaihano hono siofi. Ko hui o tau alupe o osi ki he tahataha tolu noa. Pe tau lepai i he poni, tok whai pe hono malanga i au kake. Kore he fwoi taimi atu koe ni, wa tāpe ulmotua, a tāpe whai pe ha hive hiva, pe mi lotona, tāria e se asi, ke nau hau whai nau whai lotu, hape e tutu oni a ulmotua. Kake koe hoko atu e tau polkalama i e whiawhini, malo au pito.
Eke no wene anga
Tau whawhetai ko toa pē ki he o tua mafi. I he whainga maari o e mo ui o tau mau. Ki tau hanga i pē ki a te ia. I he lotu mo e whawhetai. Kore pē ke tau hiwa. I he tolungi au hiwango fulu. Mā wha o himi. Tolu hiwa wha. O ku lau e he malanga. I he tohi nā ne whai. O ku wahe aho ki he ngāwe ai kakai. Koe aho ke mo ui, koe aho ke pekia. Koe aho ke mamahi, pea toki fie fia. Ko eni ke to tau, ka tautu pe amui. I tohi nā ne whai, o ku wahe aho. Ui aho ke mo ui koi, aho ke pekia koi, aho ke mamahi, pea toki fie fie, ko eni ke totau, ko eni ke totau, ko eni ke totau, ka tau tupe amu. O kutupe i he tohi ko e tenga te tō, te utupe ko ia, o ka hoko mai ai pō. Ka rereipe e te ngā, e rereipe hono fua. Ka kovi pe a ngā we, te kai pe a nunua. Ko eni ke tō tau, ka tautu pe a mui. Tohi ko e tenga te tō, te utupe ko ia. O ka hoko mai ai pō, ka lereipe e te tenga e lereipe hon. Fua ka kovi pe ai ngā we, te kai pe anunu. Ko eni ke tō tau, ko eni ke tō tau, ko eni ke tō tau, ka tau tupe amu. Vesi whao si tamasi i ke ngāwe hake, ko hopo pe hola a, talavou ke hanga ngāwe, he wakai ka hoa tā, ni meni mai mo tua ko ofi pe ke tō, e tau kawe pe ke i aho, o ku turi mai ai pō, ko eni ke tō tau, ka tautu pe amui. Ke ngāwe hake, kua hopo pe hola a talavou ke hanga ngāwe, he wakai ka ho ata, ni me ni mai motu aku o fi peke to, tau kawe peke i aho, o kuturi mai ai pō, ko eni tō tau, ko eni ke tō tau, ko eni ke tō tau, ka tau tupe amui. Amen. Ke tau lotu. O tua mafi, ko e tamai, mo e alo, mo e lau maari e ma on.
Ai a Fiona, koe o tua pēta, ka koe o tua mo ui aho a Fio. Ai a Fiona o ku fu mata mo fu vae, ai kausela fimi o loto langina. Monau whekalanga i pe ai moe o pehe, ai tāpuha, ai tāpuha si ova sa pauti. Tui koe o ngahi tui moe eiki o ngahi eiki. Koe hau o ngahi hau. Koe kamataanga mo ngataanga a Fiona. O ku ope atu aho a Fio tau mamau whau. I kai hamea, tene lawa ke ala whakatataua ai a Fiona. Mau whakawhetai mo whakamalo at ki a Fiona. Koe uhi, koe ngau e ka whakawhawhau. Nā ke whai ho mau lotonga. Ai o whae a Fiona. Ho whaaki ho mea pētā si sukarais. Ke hifo ia o pekia ka mau mo ui ai. Amanaki eni ke mau whakamanat. I he mamani ai aloi mai tamasi o tua. O mau whakamalo mo whakawhetai at ke a Fiona. I aho mahu inga ku mau iai. Mahu ma punou iho ao. Pea moe apasia mo oni ki a Fiona. He kokoea e tokotaha o ku whai ki horea. Mau kaunga kau whakataha pea moe same. Koe aho ke mo ui, koe aho ke pekia. Koe ni te uto tau, te tau tupea mui. O tua o ku mau whakawhetai mo whakamalo at ki a Fiona. I hou ngā mōni ho o wha koe o wha kula. Maulonu ku mai ki he potu koeni. Mau whakamoni ai pe, o kui kai ko hapotu kehe ni ka koe matapape o lang. Mau whau mai i he ui mā oni, pia moe pure mā oni ai a Fiona. O ku whai he wani, pia whai mamani. Mo oni pe ho tala si su, kua tuku kia te au ai pure kotoa pe ilangi pia ki mamani. Mau hu mo punou iho ao pia mo loto apasia mo oni. Mo e whakamore lahi ki a Fiona. O vete ai pe koe kauanga hala ki mau tolu mo kau tae tau. Koe pure a Fiona. E ui mai pe a tatau pe a whahinga taim. O ku whai te ria. Pe a whakareva. Pe a whai te ria pe a Fiona koe au niu. I he mo ui pe a moe mate whakatou osi. Kai whakawhetai. Tala mai e wholofola. Monu ia aki nau tolu. O ku pekia i he eiki. O tua o ku mau whakamalo at. Kouhi koe whamiri. Masi mai pe a moe whanau. Whahu e. Ulumotu a e. Kula e moha matapure. Whanau aho eiki. Kai ngā o whamai hono kotoa pe. Whamiri kotoa pe. Ai siasi hono kotoa pe. Whehui anga. Mau whakamalo mo whawhetai ki a Fiona. Mau omi pe ke mau kau ngā kau whakataha. I e whakarelu mo whakanonga mo whakawhie maari. Ko uhi ki he whanau e o tua. Pe moki nau tolu kotoa pe kau tau tonu. I he pure mā oni. Mo hao a Fiona. O ku whai ki ho o kaunanga. Si Manu Sefesi. O mau whakawheta. Mau whakamalo ki a Fiona. Aho nā ke osi teu. Me he kilua. Tala mai e palo fita. Koe ao kotoa pe, ko osi ko tofa he a Fiona. Ki he mo ui pia moe mate whatou osi. O tua,
o mau hare lui ai mo whakawhetai ki he awhiona. Koe o tua mo ui o ku mau lotu ki ai. Koe o tua koe o kui kai ke iai hano tatau. I he aho e mo ui ai kauna ngani. Moi aho ko ke ui ange o ku whakatou ka te ape. Whakatou tatau pe e o tua. Moni a shop te mau tari pe koe rei kai tari mo e kovi. Whakawhetai ki he awhiona. Mau lotu e o tua e polo kalama ko toa pe pe a mo e whiohi. Koe aho koe ni e pōko ni o tua, ke whakamalu ai pe a lau maari e maa oni o e awhiona. O tua he mau whetoko ni aki, pe mo whe inasi aki wahe whahe ai wholofola, maa oni ai awhiona. Ko haha ki hi me asi, tuku ke whakawa ho mau ngahi loto, ke tari ai wholofola ai awhiona koe koto tāpu aki momonu ia, ha loto ha tangata, kune whakawa ene mo ui, ma ai eiki ko si sukalaisi. Nau tolu i mui hoku tua e o tua, mau hapai atu ai whailotu ko toa pe ki he awhiona. Tāpua ki iki mau tolu hono ko toa pe, koe lotu ia pe a moe hui a sisu kalaisi, ko koe ho mau whakamo ui. Na ke ako mai ke mau ka lotu, pe a mau rea o pehe. Koe mau tamai o ki he vani, tāpu ha ho wafa. Ke hoko mai ho pure, ke whai ho whinanga. Kange koe he lang, pehe whoki maamani. Whaaki mai he ahoni ha mau mea kai ki anai. Pea whakamore mahu ngahi anga hala. Amen. Kore pe ke u whakaongo atu e wholofola. Whai me ai ha whainasi aki mo ha whaloto lahi, whawhie maarie, ki ho tau loto mo ho tau lau maarie, i he Fetu'upo o ku tau iai, o haia ia kohe reti wahe tolu, koe vesi uruaki, pia moe ua o ko ngā aia o ku pehe hono whakarea. Koe mea kotoa o ku iai hono taimi, pia mohono aho ko tofa, ki he whainga kotoa pe, i he lalo langi. Koe aho ke whanaui, moe aho ke pekia. Koe aho ke tō, moe aho ke taaki ai mea kua tō. Whatapu ki a whio ai o tua mafi. Ai tamai pia moe alo moe lau marie maoni on. Tapu ki whanau a howeiki. Tapu mo kula moha matapure. Tapu moe whahu. Tapu ki he ulu motu a. Pea whatapu heni ki he whamiri hono kotoa pe. Tapu ki a masima pea moe whanau. Whewhine hono kotoa pe. Tapu ki he siasi. Whatapu makehe ki he peki a tau i heni ai. Kaunanga e ki si Manu Sefesi. Kai ata mai motu atua ko au ke whai pe ha pou i he wholofola e o tua. Tokoni pe ke whakarelu he tau whanonga mo whakaloto toa i ki tau tolu ke hoko atu pe he whanonga o kui kai ko hononga ta anga eni. Te toi whakaongo atu ai vesi wholofola. Ko mea kotoa o kuai hono taimi. Pea mohono aho ko tofa ki he whainga kotoa pe i he lalo langi. Koe aho ke whanaui, moi aho ke pekia. Koe aho ke tō, moi aho ke taaki, ai mea nai tō. Kawe ngā, koe aho pe koe taimi ai otua, koe ai whaiki ai. Koe taimi pe koe aho ai otua, koe ai whaiki ai. Koe haho no uhi ngā. Koe ui maa oni ai otua o ku whaiki, ki he ene kauna ngā, o ku ne whakatahataha i mai ki tau tolu. I he taimi ko ni, o ku tonu mau pe ai otua ia. Kai ka taimi e halai.
Ka venga pou. E iai ho aho peheni. E iai ho ku aho peheni. Ne o koe ke tau loto tau tolu ki ai. Ka kuo pau ia. Ke iai ho aho peheni. Pea iai ho ku aho peheni. Koe o tua ia. Tutuuni ia mo finangalo e o tua. Ke tangata. Ko pau ke mate. Ko pau ke mate. Ma oni. Pea hao a pure a o tua. Ka koe whehu i. O ku ke teu ki ai. Ka wau i e ngai le sone ko speri a luke vahe tolu. O ku talanoa i a luke. Ke tangata koni ko sione baptaiso ko whakamelo o sisu. Tala mai, na ne alu ia ke tafa ako toa pe o soatani o malanga aki. Ai baptaiso whakatomala ke whakamore anga hala. Ko taha ia mea ku rea mai o tua. Ke tau tokanga ia tai me o tua. Tokanga! Ke tai me o tua. He koe ui mai o tua, ta tau pe ia pe ku ke whaife kau, pe ku ke paresteni. Ta tau pe ia pe ku ke lotu pe tae lotu. Tui o tua pe tae tui o tua. Mo tua pe sisi, lalai, malohi. Whakamalo sino pe ikai whakamalo sino. E ui ate o tua ka te koe. Ke lawa koe toloi. Tapea mo fine ikini, kaunanga iki. Na mau whainga maaria o lere atu ki ha manu ke whaiha malotu. Koe ku wau atu pe o ku nofo mai pe a manu i hono mohenga tap moia pe talange. Man koe ku hao ke whaata lotu. Pea osi pe koe malotu pea kamata ke talanoa ma manu. He mawhana he ne talanoa he eki koni koe o kune uiange ia he aho koni. Kau tokanga hoku lau maarie o kuia. Koe uhi ko nofo me feitu ki mama o atu me heni. O ko whanongo talanoa pehenga hi talanoa. Ma ku si o hifo a si whainga taa ia manu. Ko tokanga au ke whanga eke ki ai. Fefe ho o teu. O ke pau ia ho mao he wani. O ke whakapapau o ke mao e mo uita ngata. Tuai pe ku eke atu ka manu. Tala mai. E fine e kini. Isileri. Pau au pito hoku he wani o kuia. O se tala no ai. Ke whakamatala manu ia o si lotu hai taimi ko ia. Lotu au ia. He kaito e tatari. Ko hao no uhinga. O ku pau a manu. Tanei nei ke tala mai e wholofola ia whakaha. Manu ia ki nau taulo pekia he eiki. Ia hai. Pekia ia si sukalaisi. Ko hingoa pe ia ta. Huafa pe ia ta te tau mo ui ai. Huafa si sukalaisi. Kai ke tau mo ui tau toria hu whakatapu. He fua ka venga. Ha toi mea au te whai he whainga he lalo la a. Ta tau ai peo au ke hanga au ererei. Ko e maui hingoa pe ta. Ne tala mai e kaunanga ko e ni kia te au. Pe ko whae ko ni. Si sukalaisi. Ko e aho ke whanau. Ko e aho ke pekia. Ko whinanga loe o tua ke te ki tau tolu. He tau whanonga. Ko e aho ke whanau. Ko e aho ke pekia. Ko e ai. O pehe mai wholofola. Ke te ki tau tolu. Ko e aho ke whanau i ko e aho ke pekia. Ka ko eni te tota. Ka ui mai e ki ka te ki tau tolu.
I he pōko e ni. Ko he atau teu o whai. Kua te māu ki ai. Kua te mateu. Ngai aho e nia. O ku omi pehe e ki ka te tau tolu. Ko hi ke tau teu. Hange ko ia ku rea ki sone baptaiso. Ia e ngahi maunga, holoki. Uhinga pe ia ko tau ngahi loto. Ia te COVID te eke whakatomala. Matanga me heke, rangahala. Hange ko tau mua ki whai lotu. Ia tau wā moha taha u kei lerei, whakarerei. Whamore. Ia ngahi luo ia he mo ui. Osi atu e tau mo e tau. Tau whanongo. He rea ko pehe. Ko ita whakamolo kau. Ko si isu ene whakamanatu. I he aho Kirismasi. Taimi ke tau whakarerei. Fe whakamore aki. Ko tua au kui. Ui ko eni, ke kaunanga e iki, o kai teu e vei ua. Ko sai au ka eke mahata. Pau he vani au manu. Pau au pito, ko hi ko man tapia moia, i kai. Ko si su, fefe ko bea mo au. Kala noa koe i au laksa miwela. Vai tafi tu ke tau ka te evita koe pe mokalai ate. Ha ue fukolai ate mo ilo i pe tala noa koe ya. Fu sae ni tia kau ha me kau filistia. Kau kaua. Ha upe mo ne fu pahere ta. Koe fu toa. Kai mo ui a fungi mo iwi whakai tangata. Na ilo he to ani e mate. Hala. Kai ke misi aki ai. Mahau inga au pito. Ai teu. Heu kai ke au ilo aho ku aho mate. Ta tau tofu pe mo koe. Mahau inga au pito teu. Ko haa teu le rei taha. Ko teu le rei taha. Ko fuaki ho mo ui, ma e ko si sukalaisi. Ko tui ko mea ofa le rei taha ia, amana ke whakamanatu ai alo ui. Ko o fuaki koe ma si sukalaisi. Hulutua ngai fuaki mea ofa ia. Ka fie mau he eiki, ke fuaki ange ho mo ui, pia maana. Hoko pe, ai mea whakaiki koe ni, talaki ai eko si sukalaisi. Ko hiko eiki ana mo ui aki e he kaunangani. Ka kua ui he eiki a ene kaunanga. Masima, pehegi he whanau ko toa pe. Mo meai ko toa pe, halana e fōwai ho mu whae. Ne kai taha mena e piki mau ai. Ko si sukalaisi pe. Ko si sukalaisi pe. E kui kai moa toi huafa. Ke tau mo ui ai he lalo la ani. Mo lalo langi. Ka koe huafa pe. Ho tau eiki ko si sukalaisi. Ia aho e ui mai eiki ke te tau tolu. Ko tau mateu. Whakawa tau loto, ki he eko si sukalaisi. Ka kia hataha teni toi lava whamore e kuanga hala, ka kia hataha teni toi lava whamore e huanga hala. Taha pe tama, si sukalaisi toko taha pe. Aia si sukalaisi ki hombo ui. Ai ke mon! O whalahi atu, kia te koe man. Whalau mo eiki, mau nofo mo eiki. Kawe inga,
Ko taimi ai eiki, ko taimi pe au pau. Kai tari riu. Teu ki ai. He tai foki mai a sisu. Amen. Ni mangea o fulu maua o himi, ni maua wa o kukei ui ai o tua ai angahala tokanga mua. Ko futu tau mo ne fai, na tuku a o ke fefe ai. O kune kei ui, tokanga na ne tuku. Si whao si o kukei ui ala hau, ta ewe ewa ngau e tap, tau whani tangi e fuhi kakala furi pe, o kune kei ui tokanga na ne tuku. Kei ui ala hau ta ewe ewa ngau e tap. Tua mafi. O mau toi whakamalo ai pe ki he awhiona. O kui kai pe hao tatau aho a whio. Ko o tua lerei aho a whio. Ko tokai mananga a whiona. O kui kai ha mea e puri pe ufia i he fofonga mai a whiona. Mau whakamalo atu kauhi ko ho o wholofola. Hoko pe ai mea whakaikini. Ke toe whakaongo reo lahi. Ai eikina e tauhiki ai. Ai whine eikini pe koe whaen. Ko eiki ko sisu kalaisi. Ke hiki ai peia ke maolunga i he maungahi mo ui. Mawilo mei ho wholofola ku wawe ho toi whoki mai. Ka kui kai te mawilo ai taimi. O tua mafi. Mauhufi atu ki he a Fiona e Fetu'upongi mau iai. Mauhufi atu si ma umae whanau ko toa pe. Mauhufi atu ki he a Fiona e whahu kula. Pe esi i whamiri hono ko toa pe. Ai whakawhea o ku whai. Ho si o ku mau te kaki atu ki he a Fiona. Mauloto ai pea e no ngā pea moe fie maaria a Fiona. Ki he loto ia o e whanau. A fio ai pea e Fiona.
ko mau o tua he mau mo ui o taingata. Whaawaka katoa i pē mau mo ui ki he awhiona. Nā ko e ni pē taimi tari hu e whainga maari e mau whanongo ai ki e reo o whataha i he mamani ko e ni ka koe wholofola ho mau o tua. Whai tāpe kina ki mau tolu ko toa pē. Hoko hoko atu o ngahi whailotu tuku ke whakaongo ai pē ai huafa o sisu kalaisi koe huafa pe ia taha ke hiki ke maarunga. Tāpua ke aiki ko sisu kalaisi o whalahe atua koe tau tamai whiho lau maari e maoni oni. Ia teki mau tolu ko toa pe ia o nā hiri kai whaipe tangata. Amen.
polo ke alo fiwa. Para tafutaka ma. Hanga mai kum te wo ko ia. Al polo.
kore bege mo mea pe i lalo. Tau hiwa. Wha ngea o hongo fulu ahi mi. Wha tānoa. Si su he taulanga u, ke kainga whai folau. Malo pe ho ofi mai ke potu wha matangi. Koe tahi wha pe aua i ta pea maalunga. Koe mama ko vieni whakatanga e rei. Ki he kainga whai folau. Malo pe ofi mai ki he potu wha matangi koe ka pe aua i ta pe maolunga koe makavi ni whakatanga a lelei koe makavi ni whakatanga a lelei. Oku whaamatangi tō, o toloto whakapō, viringia a hoto waka e hori o e mata, hori a kakano foki i kai tuku e ne o i, ngoto pē tau mo ui i e ngaue a afungi. O toloto whakapō, viringia a hoto waka i e hori o e mata, hori a kakano foki i kai toko e neo, ngoto pe e tau mo ui e ngaue a fōre o kako pe e tau mo ui e ngaue a Sisu o whahe wholau, tomo hopo he peau, ai ke lao lao mua o tokoni mai mei uta, ai ke wawe e kuhu, ke potu o kuhu, oua na aku toe he, kau wholau i nā mo pe. Veis whakausi, tae tāua hoku waka, moi fu'ufulau I waha, koi waka vai vai fu'u, tāu pē ke whai heu, pea ka pau e fau ki tua, au pē ke waka ua, si su ofi I au, lolo tonga ai folau.
Kore ke ulau at pe ngai vesi me folofola ke whai ak pe hatau whalotolahi he whiohi o tau whai he whiafi whakoloa koen. Toia me ko speri aluke hongo fulu maono e ko ngā o e wahe ke rawat me tahiwa o e vesi ki ono tolungo fulu mataha. Luke vai taha ono ke ko ono tahiwa ki he tol taha o e ko ngā. Ko eni, tokua ko e tangata e tahana e koloa ia. Pe anane ai mau pe a kofu kulokola, mo ili neni mau inga. Pe ane kai katoanga i e ao kotoa pe. Pe ai mea motua masiva, kono hingoa tokua ko la salosi. Ko lia tuia fe unga mo e huanga o e whare o matapure. Ko e tokotaha na e papala fu. Pe whaamu ia ke omi a ngai mea na ngangana me he te pile ai koloa ia ke ne maa kona ai. Ka koe whanga kuri foki na uomi o e mohia hono papala. Pe whai pe kia asi masiva. Pe whata ange ia he kau ange lo ki he whata o e palahame. Na pe kia foki ai matapure koloa ia pe tanu. Pe iene i he te si na ane hanga hake ke wakai, he kuone mo ua i ngai mamai. Pea ne ilo a e palahame, o kunofo mama o atu, pea mo la salosi, o kune whaaki ki hono whata. Pea kalanga e ia o ne pehe. Ala e palahame, ala ofa ki a te au, mo ke whekau mai ala salosi, ke ne unu mua hono tuhu ki he vai, mo whakamoko hoto elelo o otani. He oku o mamahi i a fini. Ka pehe e palahame. Ngā ata, manatu nā ke mau kotoa, a ho o ngai mea lerei i ho mo ui. Pehe foki, nei mau e la salosi a ngai kovi. Ka koeni e potuni, o kune mau ai fie malie. Ka kokoe ai mamahi. Ka uma a, i e waha o mau tolu mo koe, o kuia i hafu vanu, ko mau luta, hono whakatu'u, ko uike i longa ki nau tolu, o kuwhi alu atu mei he ni ki a tek mau tolu, ke oua te nau lava. Uma a halaka mai ki a tek mau tolu mei hena. Pea tari e ia, ka pau ko ia, pea koe ku kore ki a te koe, ala, ke whekau ia ki he api o e ki, e o kuiai, hoku foto te hina e toko nima, ko e uhi ke ne lea whakapatono ki a tek nau tolu. Ke oua nā toi hau mo ki nau tolu ke potuni, ke potu whakamamahi ko e ni. Ka pehe e palahame. O nau mau a mua sese, mo e kau palo fita, nau tokanga mua ke ngai tohi ko ia. Ka pehe e ia, whakamore ala e palahame, ka o ka pau e aluange hataha ia tek nau tolu ko peki a, ko pau te nau whakatomala. Ka katari e ia, ka pau e kai te nau tokanga ki a Mosese, mo i kau palo fita, e i kai whalo toi ki nau tolu, neongo e toi tuu hataha, mei he peki a. Whatapu ki he, a whio ai tolu taha i o tua, i ho tau loto ngā. Kori whatapu ki he whahu. Pehe whatapu ki he hau ki. Whatapu atu ki he whanau a ho eiki moha matapule. Kori ke uwhanga he whatapu kakato o whonua pia moe lotu. Ka huwhanga atu ai. Whapapa kore ke huwhanga pe ngai whakatapu ko o sikamata aki a e. Pio i oktau whai, he whiawha kolo a koeni. Ka tā mo oku, ke whakakoloa haku monu ko ulau koe tāpu aki. Whakakoloa gau he whiawha koeni. Whamiri ke ukau.
He vai pe ai fora. Ma ni ha tau e ko si suka si. Ko ia ko fa fe au tau fai he fiaf koen. Ki fa e fita koen. Ia ki ka venga fa maunga ki ai ki pou mo fa loto lahi. No te fai ma tau tolu he fiaf koen. Tala mai. Ko tata o kalaisi ko mo uianga. Ko tata o kalaisi ko mo uianga. Tala noa e fiafini. Tala noa o tau maheni mo ia. Ko ka tala noa fo owen. Tala noa e ni ki hango tangata e toko ua. Hange pe koko e pe amu au. Na maua e mo ui. Na maua e mana wa mo ui. Ka kohona ke na e tamai. Ia toko taha ia na e mau koloa. Pe mau mo ngai mea kune fe mau he maman koe ni. Ia toko taha. Koe si masiva. Pe hufanga he whatapu na papala fu. Whai atu e na whono ngā. Hange pe ko ki taua. Whai e ngai mea kotoa pe una loto ki ai he mamani koe ni. Pata mai, ia aho taha, hange pe ko e fiafini, ta heni ai e fiafini. Tala mai nai, pe kia, asi masiva. Pata mai hene pe kia, nai hapai hake ia ke fatafata o e palahame. Pe mo pononga e toko taha koloa ia, ufanga e fatapu. Tala mai, ia aho hoko ai mea tataupe, hange ko e fiaf koen. Tala mai, ne alua due ke potu na ai, kai ke loto ia ki ai. Kai ke fie nofo ia he potu ki ai, o kui ai. Kau ngā whanonga, whamiri he fiaf koen. Whamanatu ma pe ki a te tau toru, he ngahi aho hoko peheni, e iai ho ta aho pehe. Koe tau whanonga u whai he mamani koe ni, ta tau ai pe koe haa, pe kuke mo ui lelei, pe kuke koloa ia, pe masiva, tala mai e iai ho ta aho pehen. Ta koe whehe ui. E whe, ai taimi te ke. E hoko ai a ewe ia e ki ho mo ui. E hapai hake koe, pe ikai te ke loto koe ke potu te ke iai. Tala mai e whakatupu na hanga he o tua ngahi ai mamani koe ni. Os, peane om ngahi mo e tangata. O tuku ke mamani koe ni. Pane fuaki kia te ia e manawa o e mo ui. Pane oange tangata ke nofo he ngoe i te ni ke whai te riha kakato ki ai. Pea mo whai ai e ne tauhi maa oni ke eiki. Na kai a whakaukau ia o e mate he taimi ko ia. Na ngau he o tua tangata tau mua pe ke mo ui. Pea mo whai e ne tauhi maa oni ki he eiki. Ka koe ne talanga taa. Ke whina ngalo ai o tua. Pea whiri ai he tangata e mate ia te ia. Neongo na i kai ke hanga, ke loto e o tua ia, pe tau mua e o tua ke ngau he tangata ke mate. Na ne tuku e tangata ke whaiteria he ngoue. Kana e talange o tua. E ngofua ke mo kai pe mo whaiteria he ngai koloa mo e ngai akau mo e mea kotoa e mamani koe ni. Tapu pe ke moala ke fu akau he loto ngoue. Kana e kai ke na whanongo ke wholofola e otua. He nai e mea ia nai mahu inga. Pe kai ke na whanongo na ua ke wholofola na e whai he otua ke tengi na ua. Whiri e na ua. Ai mea koe o kuna loto ki ai. Whiri whakatatau e na mo ui ke otua. Pea na talanga taa. Pea na e tautea i ki na ua ke na mawahe me ngoue.
Pea ta hoko mai, ke mamani koe ni. Tala mai, na ta kaunga fua ai mamahi ko ia. O ta whai anga hala ko ia. Ko anga hala na e whai he urak tangata. Ta tau a fuhia ai pe e tau whanonga mai he mamani koe ni. Tala mai ko tau tonu pa ton peke tau mati. Kana i kai loto ai otua. I hene ofa kumi mai ka tek tau tolu. Ke more hapoi tokota. Koia nane fuaki mai ai hono alo. Pia ne tala ofa ai. Ke fuaki ai mo i tangata ki a tek tau tolu. Famili he fiafi koeni. O whātokanga mau pē he mate ki a tek tau tolu. Ahota iku anga. Koe haa ho iku anga. Koe haa ai potu te kei ai. Hange koe tala noa na tau whanongo ki ai he whorofora au e aho ni. O kuua ai potu te tau i ai. O ku whakata i he whainga ni ai tala noa koe ni. Ka kui ai he whainga ni no tala mai. Sai pe ia. Tuku pia uia te whi alu pia ki heri. Ka ku whamanatu he le soni koe ni ka tek tau tolu whamiri. Oua te tau katakata ia heri he koe mo oni. Koe potu ia o e whenga i taki o ni fo. Potu ia ku vela he taimi koto ape. Kai kia nonga ia mo whe maari. Tamai e whanonga e ongo tangata koe ne ua. Tangata taha mau e ne whe maari e. Mau e mea kotoa une whe mau he mamani o koe ni. Ka uwha manatu he whawhini. Te ta whanonga pe. Ka ia iho ta aho pe he. Hangai manu whakatatahai mai ki tau tolu whamiri. Umai siasi. Mwe kau ngā maheni kotoa pe he whiawhi koe ni. O ne whakamanatu kia tek tau tolu ai mahu inga. Ko sisu kalaisi pe, ko ia ai mo i anga. Tata pe o kalaisi, ko ia ho tau hao anga. Tala noa, i he mea whakahaa wahe pitu. Ke whehui nai whai, sio atua sio ne ke kakai. Nau teunga hina pa nau tokolahi. Tane ekangi, koe fu kakai eni mei whe. Koe tari nai o mai tala mai. Koe kakai eni ko fō hona au kofu. Pea whakana hina i he taa o kalaisi. Koe ai pore i ka tek tau tolu whamiri. O kai kowe ai koloa. Au ngai he tafono ngā. Ka whe mau he otua. Koe hae mea mau inga taha ki ho mo ui. Koe hae mea u whika urua ki ho mo ui. Te ke ngaue aki ai koloa. Ke fuaki ki he masiwa. Ke tokoni ho kau ngā whanonga. Ke te ngaue aki peko e koloa ke whai aki holoto. Mo fie maari e ho kakano. Whamanatu he le soni he ahon ke tek tau tolu whamiri. O kui ai ho taiku anga. Ko whe potu te ke pore ke aruki ai. Ko whiri o kui a koe pe bea moau. Te ta alu ke potu o i fia. Te ta whiri ke ta alu ke potu o i tangi mo e toe he aho koto ape. Tara monu wa whamiri. Whawhi au tau whai ke whae fita koe. Ko manu o skau ia pa mo e kakai. O ku nau whoho nau kofu. O whakahina he tata o kalaisi. Whamiri. Ko e tata o kalaisi. Ko ia ho tau mo anga. Ko e tata o kalaisi. O wia ia iwi pa mo e maalohi. Ke ne whakahauwhi koe. Pea mihi he tēmolo. Amen. Ko kore pe tau, ko mo mea pe lao tau hiwa whaosi mai, ni mangea wana o furu mao no e himi. Ni mao no, sisu he fotu e toko mano, masani hake he mea furi pe, o kou tumu ho a whei tau la lo,
Si o faanga o kulau mali e. Vesi wata toki wa mai e tolu e konga. Lo se toa wha lile e te lea. Ta tā wau ke whai ai hatokanga. Ka nā ke ilo pē he wau hena. O whiri au mo au o whaanga. Vesi tolu. Pongi au i ho toonga o wha. Ho whakahu si o whale hau. Te waki pē he ko fu mo e koloa. Ho nima o wha o fu au. Au i ho toonga o whakahu o ke te o whale hau te waki pē e ko fu mai Fe ho fie umaki au. Au nai tupu whakalieria. Ko ala hoku mata pia lau. Si e ku lupe e ku mana ia. E lau ai o whani fungani. Ai misteri tau mama o atu. Koi polo ia o ato nai. O oku ia. Pea o nau. Mata ke tau lotu ves pasi. E si su to ai lo to ni o. Si la ke o ai hu ha me ke. Ke mate mo mo ui pe mo o. O no foi pe si o tane. O tua o mau whawhetai atu ki o awhi. Ma whawhetai e koloa o ke hanga. Whakakoloa ki ma tolo he whiawhi. O tua o mau tai maali e. He ngai koloa wholofola o ke hanga o.
Whanga aki mau tolu. He aptanga ku mau ia he fiafu koe. Aptanga ini oku lau koe aptanga mamai. Aku mau ilo tua, aku mau ni oni aho a fio. Pe aku mau ni oni mau ai pe ai whai tu uni aho a fio. He kokoe aku ke pule au niu he universi aku mau iai. Aku mau iai ni he whiawha koloa koe ni. Hanga he whae fita koe ni o whatataha i mai ki mau tolu whataha pe moi family. Ke mau iai ni pe ke whawheta i ki ho a fio. He whai tu uni ma oni hao afio. He talamai e toi sa me o ma oni hao afio pe a kokoe o ke pure au niu he me au mau iai. Pe moi mau mo'ui. O tua koe aho e nia koe aho na ke o si hanga o palani me kilu a. Te mau whakatata mai ki Fetu'upongipongi. Ko ia pe koe whae fita koe. Ke mau whamo oni ki ho folo fola. Hei kai te mau mo i tupua he mamani o mau iai. Te mau whanonga ko toa pe. He mate. He nai fōua ia e kalaisi. Pea ke i kuna e koe ai mate. Pea ke omi ai whalotolahi ko ia ke te mau tolu. Oua te mau mana wahe. Ka mau teu he iai ho mau aho peheni. Ka koe mau tali, ko fe potu te mau iai. Hange koe wholofola o ke a koe ki mau tolu mo ke whamanatu ki a te mau tolu he efe afu koe. Ai mau inga ke mau teu ho mau hala. Ka hoko mai a e ui a ho afiana. Mau, ai kalauni ko ia. Na ke tala ofa. Te ke alua teu, pa te ke toi foki mai ke mao ki mau tolu. O tua mau lotu mau apai atu ki ho afio. Ai whahu. Pe ke ho e kika umai. Family hono kotoa. O mau tuku atu ki ho afio. O tua e omi hono ngā mo fie maari e whakakofua. Whakapuru a ki nau tō. He whanonga mamahi o mau whai. Tua mau lotu ko uia. Ko teu. O polo kalama. O mea whaka eiki o e whae fita koe. O mau hapai atu ki ho afio. Whalaulau ai mea kotoa pe o tua. Whakawhia maari e anatura. Ko ia koe polo kalama. Whae heka o mea whae. O tua, o ana whae ho maulo tō. Whae pe ai pure maoni oni a ho afio. O tua ai pōni moi toinga. Whawhi au te mau whai, o mau tuku atu ki ho afio. Lau maari e tataki ki mau tolu, whakamalu. Ai mea hono kotoa pe. Koe mau lo tuia o tua. O mau whai kotoa pe, hua whau ala ko sisu kalaisi. A koe ho mau whakamui. Pa koe keresa ai ko sisu kalaisi. O whalai o tua ko tamai. Whioi tu mau, ho lau maari he maani oni. Whakamalu koe ia te mau tolu. He aptangani. Pe awana ke hiki kai whai pio tae ngata. Amen.
Patapu ki he tua mafi. Ai ako i o tau loto ngā i hoa koe ni. Patapu ki he oiki isi koea. Ma mui whanau ho eiki. Patapu atu ki he matapure. Pulai toafa. Ma muha matapure. Patapu atu ki he whaifikau ure. Me tu sera puku. Ia pehe ke toenga oi kau whaifikau. Ia mo whatapu atu ki iha whaifikau. Whatapu atu ki he pekia. O ku e pai o tau lotonga i hua koin man whatoko. Ia mo haa. Kotoa pe ku whatapua. Ka tā mo ka whenga maare koe ni ke whai mua tau whamiri. Ko kore pe ke tau lotu, tau hiwa i him koe ni ko no nimangi au mā taha o himi, nima noa taha. E hoku kau ngā mamahia, kau piriki miongosia i e whanongani, mo whaka ngalo si i ai kovi he mo uini o hanga ki he langi. Koe toafa, tangi e, masiva, i e whimari e, pia whonu iri whia. Mo whakasio atu mua, he aku kite ai mo ngā, koe mālolo ia. Whainga tā hake whau ai hala, hanga tā maki whau. Ka mō toko ne aki mua ai tui ki o mō o tua, ko mō kapakau. Si koe tui te tau lava ai tui moi whakataki, koe maha fuia. Kau fua kolosi peke au, e nau kalauni ko pau, o iau ai whiwhia. Wholofola i lau mai tau tolu i e whiaf koe ni, o kai e pseria paola ke kakai te sauna i ka, wha i wahe pia kohono, hon fulma wha, mono hon fulma nima o e vesi. Ai au pe he hano wharea. He ka paorea wau tau tui ne pe kia si su pia toi tuu. Pe he whoki koe kakai na i whakamohe, koe mea i a si su, e omi ki nau tolu e o tua whakataha mo ia. He koe me ani, o kumau tala atu,
Koi wholafola tonua e ki neongo ki taua e tolonga o au sia ai hoko maia e ki more ke mamao hata mua ia tekina o tolu ua mohe. Ko e son whaosi e tope ia pe a mihe toi whakaha ki a sione hono tolu oi wahe pa hono wofulu e vesi, ua noa e vesi. Whahawa e tolu e si wanoa o pehe, ko eni o koutu i he matapā toki toki. Ka pāu e whanongo e ataha ki hoku le o ne to'o ai matapā, pe te hu ke te ia, pe te ukai o mohe mo ia, pe te ne kai o mohe mo au. Amen. A whitai ke iki. Ko kore peke tau toi hiva mai i he himi koe ni, ia ngai vies pepe me iai. Ni ma noa no monu e, ka koha monu e tau mauha e ki ofa, o tāri e tau lotu, kau he tau mea kotoa, o kui ai ha tau mamahi, whakahake o tua, aluato te kaki, tene kau i hono fua. Ki eiki si o ngai fu uma ua, tene ala peo hiki, hiri whaki hono uma. Tene tōpe ke ofi, au peo no mama a. Tūta tono maha lohi, whaingo fua e whainga ta a. Si o kui ai ave ki a si sue. O tō mai hama mai tala ki o tākete. O tō takanga hena o taritaria ke ne fua ho kawe ngā whakahai ho mawhasia. Kou whatapu ki hawhia o tua mafi. O kune whakamalu e tau whiohi o kwhai. O tua ia nei tau hika manu. Pia ku whakakoloa e ne tokoto hifo. Ne ilo e wheitu o ku iai. Tuke whakamalu atu. He tala whakatapu kakato na kamata ke tau whiohi. Ko lau koe monu, ko lau koe tāpuaki. Ai mō menit koeni. Whai peha ki i whakaroto laha. E mōni e tala whaafai. O kai ke aonga e whekauni ki ene kaunanga. Kua i kuna ia.
Lava ye whakapue. Ko au enu toe, pia mo koe. Pia mau inga pito e tau whio hiok whai. Ko e tala pia whai e sisu. Hene folo fola, mo feto koni aki. Mo fe whaka ai aki. Mo fe whakaloto lahi aki. He iai ho aho peheni. Pa ko hinga ia ko fie ai. Hou eki pa moe kainga. Whakapapatu ke he whahu. Hou eki. Ka ko uhi ko fie pe ke whakaongo e folo fola. Leson pe kone lau. Rak te salonai ka wahe wha. Pa ko vesta wha. Ai au pehe. He ka paule wau tau tui. Ne pekia a sisu. Pea toi tuu. Pehe foki. Ko kakai. Na e whakamohe. Ko mea ia sisu. E omi ki nau tolu e o tua. Whakataha pea moia. Ko fia pe ke whakamo oni. Ko taine koni ko Manu Sefesi. Ko whakamohe pe o tua. Na ko fia pe ke toi whakamamawhai. Hei kai ke whakamohe ko toa pe kakai. Ia kakai e mate. Ko e mate a talitali ki aluki heri. Ka whakakoroa ki mautolo e kau. Whai whekau. Tau te whito ki a kakai. Na nau tali e mea ofa e o tua. Ko sisu kalaisi. Ko fo i whakamohe pe. Taka paulewa e whakamohe. E toi tu. Ko e whehu i. Kai aha aho peheni ko e whakamohe koe. Ia e kakai ia. Taimi ko nau tokoto pehi whai koe. O si he tese ni au talitali mai. Koe mate mala ia ia. Pea ko fia pea ke toi whakamanatu. He kai jaha tahe hao. Te tau fou ko toa pehe alunga koe ni. Koki ngoa ko Paula la tap. Lele mai pa mei no muka hapai. No foi to foa. Mau lele mai tahiwa walu noa. Ko inga whakamatala pehe. He na mau lofo whakataha mo i kaunanga ko ni. Ta mono family. Fotui. I katonga. Masima. Moia. Hereta. Siokapes. Pamono mo Elisabeth. Ahui foi ka pepetua. Mo ki nau tolu kotoa ko ia. Talo e moto se ase tahiwa fitwalu. Hau e nihi ba me niua. Hau e nihi me wawa. Hau e nihi me haapai. Hau e nihi ba me eua. O ma no foi tofoa. Ke ofi peki he lotu pe moe a koi la venga maali. Ko hinga e mau fe ilongaki pe moe family koni. Whakatulo wat, howeiki. Tuku peke tala noa merie. He ko ilo lelei. Naka jaha mau piki ka toto. Ka ko iko e fe ofa aki whaka otua. Neu pehe pe au ia he kei tupu hake koe mau familia man. Koe kakai kehe siasi. Manat keu kei si i. Pukelahi uk fine eki. Awe ki whawhare maki. Vaiola. Nā kai ki hau family toto. Koe kaunanga nia. Nā tau hi koe ki ahi. Tau whai e manatu ke taimi e. Fe ofa aki he awe o tua. Omi he tangatai whai whekau ke ulawe he. Whalato lahi aho koeni. Ko fia peo ke tala noa. Ko Manu. Koe mohepe. Kai koha whananga. O kui kai koha tala noa lau. Mea tala e wholofola.
Mea ko fehu i ai. Te ke mohe. Pe i kai. E ui ko he o tua monu ia. Pe i kai. He ku alu ki kai miu. Ofa ka kai ki he koloa. Ofa ka kai ho na ulaka ngā. He paanga, he api, he whare. Waifu mea ofa ko sisu kalais. Ombi e he o tua. Nau ilo bek tau tolu ngai alu ke tāpune ngai ngawe anga. Ofi e Krismasi pia whai ngai whaki mea ofa. Ko mea kui ko mea ofa, ko mea koe ke totongia. Maue. Maue. Moe. O te maha paanga ki ai. Ko mea kui ko mea ofa. Talu e hinga e tangata. Mo whakatupu hou hau. Ki he o tua. Hou hau e o tua ka te au. Hou hau e o tua ka te koe. Ko hui ko tala ngata ana whai a tama. Pia ngone tala tuku whakaholo. Teu whainga keu maa oni angahala. Teu whainga keu alu ke rotu angahala. Ko fukakano ia. Ngone tala koe tangi a te vita ia saame ni mataha. Wakaina e whanau iau koe angahala. Tui ia whae koe me angahala. Ko totongi angahala koe mate. Whakatupu hou. Whakatupu ita ki he o tua. Whamore pe kau ai e rea anga maheni. Koe whakatupu ita. E ofa mai o tua. Hala honga ia. Ko ui ngai ene omi ene mea ofa. Lolo tonga e ta whaianga hala omi e mea ofa. Ke mau, peau mau. Hou eki pia moe kainga kau ai atu. Toko lahi e kakai, kai ke nau maa ntole mawha. Si tua, behe mea ofa e o tua. Teu toi whehu i atu. Oku ke si tua me mea ofa e o tua. Koe kaunanga e koe ni. Tahine ko manu. Ko fia peo keu tātala noa. Whanonga maasima me otu. Fotui. Hikatonga. Moutou te mou hoko atu e whanonga. Whawhetai lahi ke ki. Tahi de man. Toto atu. Malo e tau anga. Malo e ki taki me tahi wabalu noa. Kai toi liriu. No foi tonga pa hiki mai ki murini. Kai toi liriu. Iai toko lahi koe lotu pei tonga. Hiki mai ki murini. Osi. Whikaurake ngā ue. Whikaurake koloa. Whikaurake pa anga. Ngai mea le rei ke whono ngā. Kai tukuange mea ofa. Ombeo tua ke ta teu. Ombeo tua ke ta teu e whakakau. Kene mea ofa. Kone mea ofa ko sisu kalaisi. Mea ofa dai mau e manu. Ko ia kone mau a sisu talamai ko fo i whakamohe pe. Te manatu ke te alu ki whare mahaki huwanga whakatapu. Ia hangai whai to e whai ko fo i whakamohe pe. Tu. Hoko a te whanonga. Ka pai kai ke tokanga ki eki te ke iri fia he mate. Te ke mana wahe. E ku tari mahe tesi. Ko e whakalirifu atu.
Koe whamatala koe apostolo. Ko taim koe hoko mai eiki. Nau tolu kou pekia, ko nau tolu e fofuatu ki olunga. O si hanga pehe ki o fofuatu ai taimi koe toi tu ki olunga. Raki, koe kau mate. Mate ko toa pe i kai. Mate, na e, tui, kia, si sukalaisi. Nau tolu pe fofua, tapu aki. Langi, alu motoki langi. Hono fu teunga, toat. Hinda iki aki. Oua tere nofo whaka amua e teunga. Mau pe mea ofa. Oua tere nofo whaka amua mea ofa. Koe mea ofa ma au. Hai mea koe nofo whaka amua mea ofa. Hai mea koe nofo whaka amua mo uta ngata. Ko sisu kalaisi pe. Na ko fia peau ke toi whakamanatu. Koe kakai to ngā, koe kakai lotu. Pea ku alu ke ta wanga maheni. Kau fie mau he eki lotu mo oni. Fie mau he eki e whakatomala. Fie mau he eki e tafok yang e tiai. Kai whakamohe koe. O tari ke aho. Ene hoko mai. Hili koe tō tuu koe kau mateo aluake ki he langi. Nau tolu koe te nau mo ui o hau ki he aho koe. Ia koe lawi a te Salonaika. Te nau aluake i olunga. Pato ngā iange koe tala ia e folofola. Moilo mea na i kikite i koe e aisea hoko maa sisu. O se tau e fitunge au. Koe toki hoko mai a sisu. Pea ku kikite i he folofola e te hoko mai eiki. O ke nofo tali ki ai. Tala mai he folofola na e kau tāpou e tokongo furu. Toko nima whakapoto. Hai mena nau whakapoto ai. Nā nau teu. Nā nau whakatomala. Nā nau tafoki ki he eiki. Nā nau lau e nau folofola. Toko nima whakavare. Kou sai pe au. Ka taki koe o tua o kou sai pe au. Kou mo ua he ngā ue, koe mea inoku maua e mea toko ni family, ka taki koe ke fie maua au koe. I'm busy. Whaka foki wha, pā mai, koe eki ta anenu hao. E hao e eki, whaka foki wha. Hange hakai haa. Hou eki pa moe kai ngā tonga. Koe o tua au ofa, koe o tua au whai mesi, koe o tua au whai totoka. Whakamore, tari ene ofa. Ofa lahi atu, fotui, masima, ikatonga, mo ia, mo monu ia ho mou, nau kaje puri, ene hako ne tina ki tau tolu, taim na tau tutupu ake hai. O whalahi atu. Kaha aho koe sipi ngā e ku tāmai e manu. Mea koe monu ia. To'o sino whai ngata ia. Sino whaoa manu. Koe whaambeo tua ke tau tari ene mea ofa. Koe ke totongi ia. Mea ko toa pei mamani totongi. Mea ofa e tua tae totongi. Pea tahataha mea kou tae totongi, pea si tu a kakai mi hai. Koe whakaamu e whiaf koini. Ko manu, koe mohi pe. Omi o ta whainga maari e o tua, toi wakawakai le rei, te wakawakai le rei, fe e kufononga au whai. Ka hoko mai e eki ta ane he pōkoni. Fe e kumo ui. Na ko taimi ke whakatonu. Na ko taimi ke whakatomala. Taimi ke tau tafoki. Ko eki o kui.
Ombe he kaunangan ai whakakoroa ka te tauto. Ho eki pa mo kainga. Toi tau e whihai mamani. Tau e tolu. Mahina pe ua. Koe ke tau ilo ki ai. Teu. Ia aho kuia e ki monu ia. Tau mau e mo uita ngata. Koe pule angau ne teu. Oi. Koe pule angau ne teu. Teu ma au. Teu ma aku. Ai he fili ke ta hanga noa. Ngai mea maaman koen. Hanga noa he ngai. Mea ke. I tonga. Ta noa he politika le. Fili pare mbia. A ve ai. Ka jaha taimi ia. Pea moe o tua. Ka jaha ki. Wha moe o tua ki hanga mai ka te au. I kai. Koe a pen i e pongipongi. Koe telefoni pe me pongipongi ke fiaf. Ko fe ha taimi ai o tua. Taimi ni foko telefoni u te lomi i pe. Ka te ilo e. Ai taimi kong te nofo ke telefoni. Te sio he te Facebook a hoa nima. Aki ke emaili hoa ono. Hoa e fiha o tua. Ka pau te ke hano ki hoa. Taimi ben. Pau kuhanga he ngai mea ko ni o mau hoto taimi. Ko taimi ben. Whawheta ilahi ke eki manu. Mau ha ofa atu. Me whakapa malo au pito e tau anga. Ko ki motu a peni na ke. Ako naki ta. Mau tu he ahoni. Ngali tangata. Ko iko ho ofa ki he otua. Kai ke toi lau ki mau tolu ko hake. Mua atu. Te tau toi fei loaki. He api ko teu e otua. Whakatawange ke otua siasi. Kainga. Tonga. Tau tolu ko toa pe. Fola ai otua. Tokanga mai. Mone la sa le vai tolu vesta hano. He nai ofa pe otua ki mamani. Ko ia nane fuaki mai no alo tof peka. Mea ofa. Ko ia e tui pikitai kia te ia. He kai ke auha. Tene mau e mo uita e ngata. Whatawange ke eki ke tokoni hono lau mali e. Kāpua ki tau tolu. He whio tau whai. Amen. Whamone ka tau hiva pe. Wha ngeau hiva ngofuru maa fitu e himi. Wha hiva fitu. O kui ai ha pule anga. O ku teu pe he mamao. Ko e pule anga kafa whau. Hono tu i ko e lami. Ko heka ki he ao. Pea hao fia hele ngahi tau. Ko e pule anga ani u hau. Oi, ko e pule anga u hau. Ke teu lau maari e. Na ko vave talupite. Maranata. Ko hoko mai ai hau. Tai eitu. Oi, he tatala lewa e ngahi mea ne whakapuri, pea telefua e loto he kakai. Pea oho ai hou e ki o nau kumi ha po uri, ke nau unga he fofonga o lami.
Kae ao ngai nau whenga, koe whai tō mui pē. Ko osi pē tai mi tali hu. Nā nau tuku mate ai pē ho nau ngahi lau maari e. Pea i kai lava ai mi ke liliu. Koe pule anga anu hau. Oi, koe pule anga hau. Ke teu lau maari e na ko wawe talupite. Malanata. Ko hoko mai ai hau. Tua mafio mau whawheta i lahi ki ho afio. Mau lau ko mau monu, mau lau ko mau tāpuak. Ai whainga maari e ke whaki mai ka te ki mau tolu. Koe whainga maari e mau mau he kai ke mau mau o ta ngata. Iai peho mau aho, hange koe houa koe ne mau whakataha mai ai. Kai whakawheta i ho mau lau maari e. O kai ke tuku ho lea mai ka te ki mau tolu. I ho o fola. Mau teu. Wai kakai mate monu ia, pia kakai mate mala ia. Ta koe mea mau fuu fie ai he poni. Ko hui ko ho kau nanga. Na ke whaki mai. Hoko koe whakakoloa. Hoko koe koto tā puaki. E ne tauhi atu ki he awhiona. Ta koe ho ui atu koe fo isi pinga ki a te ki mautou. Na kai ke to e. Ia atai vei ua. E ne tauhi atu ki a whiona. Hange koe mau whanonga, i he whakatonga, a oi peke whanua muri. Hala hato i liriu. Whawheta i atu he mau kaunanga lelei. Whawheta i atu ki a whiona. Pau mau fia he mau hao. Ke whakaata e ngahi wholofola e a whiona. Ke liringi he ko mau tolu te mau hoko a te whanonga. Ke mau ia ki ho mau loto e. Tai mta tau pe mau ilo kwa ke nofo noa, te volo, setane. O ne alu holo hange hafu lai o ne ngulu. Kai whakawheta i ho mau lau maari. Ko hipe koe huafa o si sukalaisi. Koe mea ofa fungani. Kia teki mau tolu. Tau mau tui koe mea ofa fungani taha pe ia. He teua te Christmasi. Ka koe mau mawai awhiona eki. Whawheta i atu kai ke tuku ho. Omi whainga maari. Omi ha. Kalanga pe, hau aki nau tolo fie hau. Kei ata pe matapa. Hange koe punake na mauhiwa, ia tai me tāpune matapa. Kamata e kātoanga. Whawheta i atu ki awhena. Malo e mau koloa, whawheta i atu ko whakamalu he mea. E o au, au fia po e po koni mono whakakoloa. Whawheta i koe hou eiki, whawheta i eiki koe whahu. Peke haa mata pule. Whangaloa. Fotui masima mo toenga e whamui he. Mau te kaki aki a whiona. Whawheta i hononga. Mau tui koe koloa na e tuku. Whae fita ko eni. Hoko koe koto tāpuaki. Mau manatua ki a whiona e toenga e polo kalama. Ia ua i peke a pongpongina. Hono malanga. Hono koloa fola. Kaje whangalo e taki. Siase mo ifo ia kalaisi. A peke toenga e kau. Haa whakaolunga tonga. Mo teu watu e. O wau whakamawai. Tāpuaki e whiohini. Nake whakamonu ia mea kotoa eiki. Mai mauloti a moe hu moe fia la. Hua wha sisu kalaisi ko alo. Ka ko mau whakamo ui. Amen.
teresa tau eiki, o praia o tua. Peo tu maho lau mare mau noni, te mau tolun ko toa peo nahil, fai peo tangata. Amen. Koe ngā koe api e tau taimi. Te tau toki hiva pē he himeroa. He whakao si. Whatapu ki he tolu tahai o tua. Eu tau hao ngā i he whiafkoen. Whatapu ke whahu. Ho eiki moha mata apure. Whatapu ke ulu motua. Ha whai whekau. Kai ata mo ke whainga maari e koe ni ke u wahe a ki whorofora, ke he aho koe ni, aho mahu inga, aho lahi. Wangai o tua o ngā ue aki a Manu Sefesi, ke whatatahai mai ki tau tolu, ki heni, ke whaiha tau whiao moia, ka pefo ke tau whanongo ki ne whorofora. Ko he reti wahe tolu, ua ke ua. O kia hono kuonga o mea kotoa pē, mo e aho ki he ngāui kotoa pē, i he lalolangi. Ko e aho ke whanau i ai, mo e aho ke mate, ko e aho ke tō, mo e aho ke taaki ai, aia kua tō. Ua timbo te whawhawe fitu ke he walu. He koe mea kia te au, ko kamata liringi hok tō, ko e kawa o e wheilau. Pe au tu nuku mai ai taimi o e kuhiki. Ko tau ai tau lerei. Ko lava i ai whakapuepue. Ko tauhi mai ai tui totonu. Hiri e ni,
Ko tuku tauhi ma aku ai pare o maani o ni. Aia e toki omi kia te au i he aho koe e eiki koe whakamau to tonu. O i kai kia te au pē, ka kia teki nau tolu ko toa pē foki, ko ofa kia ane haa mai. Ko tau tu i lalo he, pau sio hol ke hanga e tau whiohi. Toko lahi e tau i he nima tau whanau. Pa kou tu i lahi, koe konga lahi e mea kou tau talano toki ai mo tau lau, koe ki maino ka nau tolu. Ko ia i te ulawat i whapapalangi, from 2 Timothy 4:7-8, for I am already being poured out like a drink offering, and the time has come for my departure. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all those who have longed for his appearing. Whakatai kene ki i hene whorofora manu ni. Ko ki vesi ko no asi i he ngai sote o tohi, sa me watolu, ko tauhi a Sihova. He kai te umasiva. Tau foki ka kohereti, ka mata angai o tau tolu. Tau auki ai ua Timote, koe whakin o pare, o kalauni. Ko whehui koe ka te tau tolu. He kai ke whaere i pe tau tolu, pe tau wala ki he pare o maoni oni. Mātiu wahe fitu vesu wataha. O kui kai koia pe o lau mai ei tene huke pureanga o he vani. Ka koia tene whai a whinangalo o tamai o he vani. Ko whai vesi eni o tu i he wahaa o kamata pa moi osi. O kui kai koia pe tene lau mai ei tene huke pureanga o he vani. Ka koia tene whai ke whinangalo o tamai. Ko whehu i. Ko mea koe nai tokanga ki ai a whine iki a manu whakatoko. Ke ave na whanki moko puna ki a sisu. Ave ke he lotu. I sa pate katoa pe, teu i meki nau tolu, ai ho nau taa wala, pea omi ke he lotu. Ko whehui koe aho ni, o pō ni. Wanga e kia uia manu whakatoko. Whewhe rewa tau tolu. Ha mea e hoko to the grandchildren. Ha mea e hoko. Is this the end of it? Or are we going to carry on what Manu Whakatoko put in place? Ke ave ki mo tolu ke lotu. Māsima mo toi ngā whanau. O ki whe tau tuu. Nai whare ki tau tolu. He kai ki tau kreimi. Ai pare, kalauni of maoni oni. Ka rewa sii. Ke tau sio kia mātiu vai ua vesuataha. Ai fitu vesuataha. O kai koia peo kune lau ei tene huke puranga o he vani. Ka koia tene whai ke whinangalo e otua. Whaamiri me ka ngakarisiane. Ki mua pe ta wala ki he. Ke kalauni. Ko pau ki tau whai whinangalo e otua. Ki mua pe tau tari a fui vese na koia ia sa me watolu. Ki mua pe tau kreime fui vese koia pe he kok tau hia Sihova. He kai ke lava ke tau hoko koe, Sihova ko tau tauhi. Kai ke hata whelave i pia mo sisu. Kai ke iai hatau whehoko taki pia mo sisu. Koe pōni kai ke hano aonga ana. E aonga ai misiona a Manu. Ka pau te tau tari mo onia eiki. Tau ilo ko hai tene taki tau whanonga. Ko hai tau hisipilerei. Kai ke ilo tau hisipilerei. Kai ke iaha whelave i pia mo tau hisipilerei. Kai ke hano aonga sami watoluia. Psalm 23 is no effect if you don't have a relationship with Jesus. Pesete te auia. Ka pate ke lau tohi pe hoto t-shirt, pa te lua pe moia, pa te mau loto, pa kai ke ano uhinga ona. Kai ke ate whelave i pia mo sisu. Then it doesn't mean anything. In order for you to claim Psalm 23, the Lord is my shepherd, you must have a relationship with the shepherd.
Ko whalotolahi a pōko ni. O ki vahe no au pito o pōko ni. Ki mua pe tau tuu ke tau pehe ko tau hia Sihova. Ka unga karisiane, whaamiri, ko pau ki hawhi lawe i pe mo Sisu. Ko Sisu, ko ia pe hala mo ui. Ko ia tene ave ko ki hewani. Ko whalararota ke whine iko ni, a ene tokanga ke ne omi, the grandchildren ki church. Omi nau tōru pia. Ko mea whalato lahi e te sio ke ngai kui, mo ngai whae, a nau tokanga ki ave nau whanau kia ke lotu. Ko hana uhinga, ave ke lotu kia Sisu. Ko mea whalato broto lahi. Pea koe mea heka ke ngalo ia, na tau pehe tau tōru ia, koe ka mata pepe a ngalo, i kai. Hei kai ke ngalo i he otua all the little things that you're doing for your children. Kai ke ngalo ia. Whamili ka unga karisiane, koe ki whalota lahi ia, o pōko ni, no. Koe ka mata angai a koe reti, koe hiri whakalau ni e, ko hai tene mai kalau ni, ko tō taha ko tō ape, tene turi ke whai, a whina ngalo o atua. He kai ke unofo pe auia, pau tu o claim a pare, without having a relationship with Jesus. Ko wharotolahi a te tau tō, e ki vai no e pōko ni. Pe ko whea e ria o ke iai, ko hea ngāu e koe whai, ko hea apiako koe ako ai, ko whehu i. Osi koe mea koe ni, pe ave a man whatoko. He eiki, e whewhe tau tō. Koe hoko atu e whewhe. Te tau mui and the legacy that she brought up, including her grandchildren. Pe osi pe nia, pe hoko pe ka fo i mea pe ngalo pe osia. Koe whalotahi o pōko ni, hoko atu e tau whanonga, hoko atu e tau turi, ke whai ki whinangalo o tua. Hoko atu e tau mui, ai whekau na e tokanga me ki ai whai whita koni. Kone tokanga mai, ke ave e toko taha ka tope. All family members, ke ave mo tau ke mo ilo, a Sisu kalaisi. Hana uhinga. That's all she had. Ko mea pera de bau, ko Sisu. Te ko mea pena ne whaamu, ke tau mau, ko Sisu. Ko whalatohi e te tau tōru, ka unga karisiane. Tau tū moe lau e ai o tua, mahino ne a tau kamataanga, te tau kreme pare, ka tau tokanga, ke tau whai ki whinangalo o tua, tau tokanga, ke ha tau wā, pia mo Sisu kalaisi. Nima ngea au tōru o fuma, nima himi, nima tōru nima, o mea pei lalo, koe ofa hulu si o ofa e, a mao i he atamai kotoa, ka whenga guloto ke tatae, laulahi, maalunga, moe loloa he o whanau. E Sisu whafonu o whau, o taki ki he matawai mo ui. Ki tautou utuai o nofo ma, te au mātai pē, ki e tue a Fiona. Si ka iloanga te usio, a Sisu tono te mataki, ki utoki ilo hano kano ai loloto, mā kupu i wilahi o whahulu.
osi. O tua mafi o mautuku ai whawhetai pe mo whakamalo. Ke a Fiona, koe whainga maari o ke omi ke mau vahe o wholofola. O ku mau whalala ki he tala o wholofola koe pot wholofolo katoa pe whamana vai. Pe aku mau whalala ke sisu. Koe mau lau o wholofola o ki hai iwi ai. Pe aku mau whawhetai mo whamalo ke a Fiona. Ku mau hanga ke a Fiona koe toko taha katoa pe ke anga sisu o whakaata ke iheni. O ne whanongoa o wholofola. Eiki koe mau lotu ke malave ho wholofola ka teki nau tolu. Ke nau whoki pa nau ilo sisu o kiai ai to tonu a ki nau tolu ke nau turi ke whai ki whinangalo a Fiona o tua. Toko ni mai pa ke whakakato ai e ngā ue a koeni. Katoenga ngā ue ke mea whaeiki o e kaunangani umau kore ke a Fiona, toko ni mai ho lau maarie tataki, whakaivia, whakamama ki mautou, ke mautu o whai ho whinangalo sisu. So ke reso tau eiko sisu klaisi. O whatoka tamai mo whiha lau maaria maani o ni. No whete ki tau tolu i he pokon pa na hiri, ka whai po taingata. Amen. Kolfola himi kamata ki tau lot faos. Tau po whawhi au ki he kaunanga ko Manu. Tau hiwa he tolu ngeau walungo fulu maua himi, tolu walu wa. O kulahi ai lau ki he langi, ki he mea le leo kui ai. Ko e tala be o kufungani. Hua noa, kasio ki ai.
kai au ngā la a, he koe la miho na whakamama, koe tala pe o kufungani, hua noa ka sio ki ai. E kai au ngā ai la a, ue la miho na o whakamama, koe tala pe o kufungani, hoa noa ka sio ki ai. Hoa noa, hoa noa, o ki ai. Koe tala o kufungani, o lere wha mui mui atu. Ke kaunanga ke whare mahaki. Whae mawheo hi pau hanga. Tā ea tu ki fwoi tepe. Tala noa ki Jerusalema fo'o. Tuku atu ki hono ve te linga. Taimia, ko i kai ki toi lava kaunanga o lea. Whenga hake, hono ngutu tapu, mo hoi ki, mo whatahani. Whenga hake, ke ngau e hono ngutu, ko beat manu, tatari koe ke alu, he ue hiva fo ou, he whanua koe o ke alu ki ai ki Jerusalema whakalanga. Tama he puna ke koe hiva fo ou te nau whai, hine hina e kofu e ai, koe tala pe o kufungani, hua noa ka sio ki ai. Hiva fo ou te nau whai, hine hina ai kofu ai, koe tala pe o kufungani, hua noa ka sio ki ai. Hua Whawhe ki tau tolo he punake he ono vesi ki tau kaunga kau whataha moia he tau tapa. Teke ngauhi au eiki a whe ke te hoa moha mama pehe. Koe tala pe o kufungani, kai omi mua ke usio ki ai. E au eiki a whe ke te hoa moha mama pehe. Koe tala pe o kufungani, kai omi ke usio ki ai. Kai omi
Koe whorwhora e lau mātau tolu ki he hoa koe ni, koe to oie pa me he ipseria paula ke kai te Thessalonica, ulak te Thessalonica mai whaa. E lau pa me hono hongo fulu mātolu e vesi ki hono hongo fulu māwalu. Ai au pe he hono hiki. O kui kai te mauloto foki ke mou mu noa ka inga. I he mea ki he kakai ko mohe. Ke oua te mou mamahi o hange ko e kakai ke he. Ai au kui kai hanau amanaki. He ka pau lewa u tau tui. Ne pekia a sisu pea toi tuu. Pe foki ko e kakai na e whakamohe. Ko mea ia sisu e omiki nau tolu e o tua whakataha moia. He koe mea ni o mau talatu ko e wholofola tonu ai eiki. Neongo ki taua e tolonga wa usia e hoko mai ai eiki. More ke mamao haata mua mua e te nau tolu kua mohe. Ko e uhi e ha ere melangi ai eiki e ia. Pe hai ha waka o. Ai angi a angelo pure, mo ife a talupite ai otua. Pe koe pekia ia kalaisi e tomu atu u. Hiria ko ki taua kua ta tolonga o ausia, e punaka ki taua whakataha mo ki nau tolu, e ngahi ao ki he ata, ke whakawhetau laki ki he eiki. Pe hiria te ta ihe eiki mau ai pe. Ko ia, ke mou whetokoni aki mua, ke mou whetokoni aki ki mou tolu, aki ai ngahi lea ko e ni, ko e wholwhola tonu ia, ho tau eiki. Tapu ke a whio ai o dua mafi, ko e tamai, alo, moe lau maari e maanioni. Tapu kia i square mo hou eiki. Tapoki, mai mo hama tapule. Tapu ki he whahuk mea. Tapu ki he kautaula eiki. Whatapu ke ulu motuaba mo family. Whatap ke kai ngalotu, ngai kau ngā mea. Pea moe kai ngā kotoa pē, o tau lo nuku he api Ko Fetu'upongipongi. E whiawhikoen. Whawapa foki mo whatapu. Ki he pekia. Manu Sefesi. Whatapuat ki he whanau. Pea moe whamapuna. Talangata te au whaitua. Ka tā ke whai haki i pou. No pe. Ko lawe i pe kainga kua maulolo ai po. Pea hono ta inga koa ai whakakoloa. Ngai wholofola kotoa pe ko lilingi. Ma tau tolu he pon. Ka kou tuku pe ke u talango fua mua. Ke whakato ai whatongia ki he whae whitani. Whingaka ki pēa e vesonga furu mātolu o urako ni tōwa he whā. Ka koe ki rea ko ia. Oua e mū noa. Koe kawe i ngā tūko e mū noa. Muhanga o whakatonga i ai whorofora koen. O kai ke hanga e tohi tapu o ta ofi ai mamahi. Koe mea o tokanga kei ai tohi tapu. Ke aua te tau mūnoa i he mea ke kakai kuo mohe. Aua te tau mūnoa i he mea ke kakai kuo mohe. O hange koe kakai o ku ikai ha anau amanaki. Whatonga yang, koe mea au ta ofi, ke aua te tau mūnoa, te tau mamahi, tau mūnoa o tau hange koe kakai o ku ikai ha anau amanaki. Neonga o kuhanga, he weso ko furu mawha,
o whakakakato mai ai whakaukau. Ka kia ki putu koi aku hae vai hango fulu mātaha e ko speriasione. A ki putu ko Lazalosi. Tala atu ke a sisu na tala peu ke ipuke ke moui. Koe ni kua wata tala kuo si imalolo a Lazalosi. E vese ngo fulu mātaha talange e sisu ke he kawako tau o he ko tau toko ako Lazalosi o kumohe. Tau o ke ualu o fafangu. He o kumohe. Kainga, o kumaharie au pito koutui, o tokanga lau maharie o tua ke whakamanatu ki a teki tau tolu. Te ria nā osiangi e tau lotu, pia hange ki tau tolu kahakakai, kai ke tau amanaki ki he tau lotu, kai ke tau amanaki lere ki he tau tui, o kai ke tau amanaki lere ki ho tau whakamo ui, o kai koa ke tau amanaki ke pekia mo toi tu nai whae kala isi. Kau fie ngā ake apostolo ki rea koe kakai kuo mohe. He nai talang he kau ako ka sisu iyo, ka pau o ku mohe, tene toi tu hake pe. Tu tangi sisu, tau o tatu kei keu alu o fafang. Pa mo ilo koa, ne haa sisu o whihangangai mo e mea koe ni, uruaki ko maata, whai atu he tangi mo e hanu. Pea whei ngā sisu, kena whaiha whakatalanoa ke whakanonga ki a maata. E maata o ke tui e toi tuho tua ngā ane. Tange mata iyo koutui peo tene toi tu, ka tene toi tu he aho lahi. Talange sisu, maata. Ko au a toi tu, ko toi tu en kua umai. Ko tatari koa ki he toi tu ufe ko toi tu eni. Pea aroa maata o mai amere. Ko tokanga ke ki mea maari e koe ni. I he vesi tongo furu maa tolu. O e wahe taha peo si one. Vesi tolu tolu, tala mai, haua mere, pia mui mai mo e fu kakai o hangeto peko tau tolu. Na tau o whakataha ki ai, koe o ke whakanonga ki a mere mo maata. Hoko e ki tu a mere o alu, mahalo e fu kau whaka, koe kau whakalelu eni. Koe nahu mahalo, koe ne alu ki whai toka ke tangi. Nau tū kātoha ko mui. Pa nau mui tangi pe. Alu tangi pe, a mere mui tangi pe. Whai e whoroforai ki rea koe ni. Pe a umai a mere, a umai mo e kau whakarelu ku nau tangi, pe a mamahi a sisu hono lau maari e. Mamahi a sisu hono lau maari e. Koe haa koe mea ne mamahi ai a sisu, he koe uhi, ku nau mamahi, hange hakakai uki kai hanau amanaki, ko toi tu ueni ku au maia kai kei whai atu pe mamahi ia. Koe fie lau talangi sisu, whai mo aveia, whai mo oki whai toga. Pau tau mea e tatore i kuanga talanoa, a ua tu pe a sisu, whekau, whakawa whai toga, toe maka, te au i atu ka Lazalosi tu umai. Asi, hange hano whafangu, iyo. Oku pehepe, ai kakaia oku mohe. Koe kakaia oku mohe, oku pehepe ia. Moni henane tala pesi sua, koe vahe taha ves taha ia. Mohe. Pea koe ku alu keu alu o whafangu. Moiwa Tesalonaika. Tala noa Tesalonaika ia, kihe kakai ko tope ko Lazalosia. Tala noa Tesalonaika kie kakai kotoa peku nau mohe i heiki. Ia e aho e taha, e toe hoko mai ai, e ife tarupite, e toe foki mai a sisu, pea ku tala mai rewa. Pea tala mai he forfola. Koe tu ai pe, a e ongo mai ai talupite, poe hoko mai ai eiki. Matanga ke ngai fai toka, toe tu ai kaupekia. Sa e au ki idea whae toi tapu. O kui kai ke ta mu o mu ai, whanoiang, ka pau te ta mo ui o au ki he toi hoko māsisu, tala mai toi tapu, i kai, o kuraki toi tu e kau pe ki aia, mu o mu anau tolu, oska ta toki riu ki taua. Uluaki toi tu, pang mo oni pe,
ai mea oa te tau mūnoa. Te tau mamahi o hange koe kakai koe o ki kai anau amanaki. Ka koe whehu i, whamiri, kai ngalotu, kai ngatonga. Kai whewhe, whewhe ai amanaki o kutala noa a uraki pita wahe tolu. Pakoe vesi uraki pe, vesi tolu, tala noa uraki pita, hata hake whamaloia, uraki pita wahe uraki vesi tolu, hata hake whamaloia, kako o tuamo tamai hau tau eko sisu kalaisi. Ko iki he lahi o ene mesi kainga. I he lahi o ene mesi na ne whakatupu fo au ki tau tolu ke mauha amanaki o kumo ui. Tā koa koho tau palo pare mae. Koho tau palo pare ma, tā koe i kai ha tau amanaki, koe uhi koe kai whaiho tau whakatupu fo ou. Pea koho tau whakatupu fo ou, ke mauha amanaki. O ku ui, koe mea i he toe tu, a sisu mehe pekia. Whanau, o ai mūnoa. O ai mūnoa, kai whanongo, ke mea ku lea e lau marie o tua he forofora. Pata mai leo e vea songo furu mawha. Whanongo angi. Koe kakai koe ku mohe, kakai koe wha mohe utala mahe. E hanga e o tua o mai a sisu whakakaha mo ki nau tolu. Kono whakarea e taha koe kakaini o ku nau ia kalaisi. I kai koe rea iau whae sisu e konsperiasione vai hongo furu mawha. Pako e tolu e vesi utala mai sisu. Ne ongo kou alo teu hapotu mo tolu, ka kou toi hau pe ko eku hau ke umau ki tolu ki a te au, ki a sisu. Kou i ko e potu ko e o kuou i ai ke mou i ai foki mo ki tolu. Whanongange, he mo ui ai amanaki, he koe uhi ko sisu kuone tala. Ko ene hau ke mau ki tau tolu ki he eiki, kainga. Ko seo tau ngahi kupu ko nau mu atu i he tui ki a sisu kalaisi. Amu sia mo oni ki nau tolu ia. He utalamai e kohereti, vai hongo furu maua. Isa ula talamai vai fitu. Talamai vai fitu ia. O ku ngangatu ange hingoa lelei he lolo tākai, i he rea whapapalangi ko moutou mulawe i. Une talmai oku lelei ange, pia oku lelei ange ai aho ia o e mate, i he aho o e whanau i. Lelei ange aho ia o e mate, i he aho o e whanau i. Isanga, ka pau ko ia, moutoka ngā i ange, e tau lo i mata ia, mo e tau o ngoia e mawae kua hoko, ka kuone a usia e ia hono aho lerei. Ta usia e ia aho lerei, he oku lerei ange aho o e mate, i he aho o e whanau i. He koe ha, he koe ha si ono tau motu ae, koe ha hono lahi hono tau i mamani, tālungai hono whanau i. He fusino koe ni, mo e whai tau, koe mea whamatalau whai paula ia karetia wahe ni ma. Whai tau pe ai fusino ia koe ni. Koe mea panau whai koe whai tau pe, ai sino ia ki he lau maari e. Kai orewa ki he au ki he aho koe. Na e rea mawai, mai a manu, koe ne toki osi ai whai tau ai fusino koe ni. Kainga, a usia hono aho lelei, osi ai tau. Ko hame au toe, ko e whakawhe ao, he alofi oi hao. Hamo pe, e hanga he lau maare o tua, alu pe aho pa ne hanga whakamama ki tau tolu mo e tau lo tū ka inga. Ko e uhi, ke hanga, osa ngeko hanga e tohi tapu mo e lau maare o tua, o whakamama ki tau tolu ki si e tau whanonga,
he sino efu vai koe. O ai munoa, he koe aho lere ie. Pautala mai lewa he mo furu mau a peo ko he reti. Koe au ki he aho ko ia, pia foki e fuia ki he fu. Ka he foki ai lau maari e ia ki he otua. He aho rei, alu ai fuia ki he fu. Ka he foki ai lau maari e. Whawhetai. Mea koe tau ama naki le rei ki ho tau ngahi kupu ko nau mu o mu atu. Oi seuke. Koe fora e ai otua. Toke nai ko whae apostolo, kai te mau loto kāinga, ke mou mu noa. I he mea, ki he kakai kua mohe. He ha, i kai, tala mai e sisu, tawe, he, koe otua, tene omi ki nau tolu whakataha moia, mo sisu. He kutala mai e sisu, Niongo ko alo teu e potu, teu foki mai, ke mau ki motolu kia te au kia sisu. Pako ki foi palo mese a sisu, he koe potu koe, ko iai, te mou iai, a ki motolu foki. Whawhetai ke ike. Koe whai, si e tau lotu, koe whai e tau mui. Hanga he tohi tapu, o langa e tau tui, pea a sire mo ui e tau amanaki. Mo ui e tau amanaki. Koe uhi, koe toi tu, kua whai e kalaisi. Iyo. Pai vea songa furu mawha e ave. Omi ki nau tore o tua whakataha moia, mo sisu. Ki whe, tamai sisu. Ko e potu ko iai, ke mou iai, mo ki mou tolu foki. Whae ko e tari ko ia. O ki whea sisu. O ki whea, ko e potu ko e tamai sisu, ko e kakai ko e whakamohe ia te au talamai, ko paula ia ia ulaki te Salонаika. Hangai o toa o mai, ki nau tolu whakataha mo ia mo sisu. Ki whe, potu ko o ki iai a sisu. Nau iai, mo ki nau tolu. Whawhetai, kāinga, ko e taulo tu, kai ko koto lau whanau. Ko langi e, ku lahi ai tala noa ki ai, hono masani. Iyo, pea ko langi. Te tau toki mālolo ki ai. Ia, kalaisi. Ko e mea ki he eta ia kalaisi, whawhetai, ku ta ilo loto pe, ta whanonga pe, whai holopenga i ngā whawhatongia, nau tolu ki he ako, hoko atu e ako, he ngawe, hoko atu e ngawe, ka ke mana tu i pe, kai hoko atu ia kalaisi. Ko e uhi, he ha, pau au pito ko wheko ai potu ke iai sisu, whawhetai, tā te mau iai mo ki mau tolu, ko e tala o whaia. A eki, o ai munoa, ki he mea koko ki he kakai, kua mohe. O whātu manu, whoraua, o se ai taimo e munoa. Ko e taimi pe, o e whakapapa ui. Sisu, ko e poto ku ke iai, te ke iai, pea te iai. Amen. Kore bege whaosi e tau whiohi e poni, o mea pei lalo. Tolungi au walunga fulma no himi, ka tau kau ngō sia he whaanga ue, manatu ki he langi o kiki taki pe. Koe malolo ia, koe langi, te tau malolo ai.
manaki ki ha malolo e. Koe potunga we eni koe mama teu teu pe. Te tau mahalo ko tau koloe, no fomuri e ni koe kumi api pe. Fa o si oa te tau malolo neongo e ongo sia oa ke maua e kolo ke lava e tofi a koe malolo ia koe langi te tau malolo ai. E Sihova, ko koe nā ke whoaki, pia ko koe ko ke tō atuia. Nā ne hoko koe o whewhine, nā ne hoko koe waifi, nā ne hoko koe whae, pia ne hoko koe kui, pea ne hoko koe mātea ki o Okalaisi. Mau whakamalo atu, koe ngahi me ani ko toa pe, kane i kai koe sisu, hei kai lava hono ngahi wā i hala. I kuna ai ngahi ngafa whatongi ani. Koe uhipe koho o kaumai. Koe pon mau whawhetai atu. Oku mau tui ki ho o wholofola. O i seuke, ai tā puaki o i kakai, oku ia te koe. Ai kakai, mohe i he awhiona. Mōni pēsi suho tala, ko hau ke whawhangu. Mau whawhetai atu. Ka bauna e tuku ke whai aki, ho mau iwi mo mau poto whakai tangata. I kai pē mo ui e mau amanaki. I kai
tu umau hame aia. Koe ki imama nunu mo vete eni. Whawhetai. Ko koe toko taha peo ku tu umau. Pea ko ho o wholofola ku te eki ai ke ririuia. E more langi mo mamani hei kai pe to ririu ho o wholofola. Sisu mo ui e mau amanaki. He kua ke tala mai. Ko e potu te ke iai. Te mau iai foki mo ki mau toro. Mau holo ki lalo yo ao. Mau whaka mo oni atu. Ko e kauanga hala ki mau toro. Ka lunga ho taa. Ko ia ai vai whakamaa. O e mau ngahi anga hala. Pea lauai ki monu ai whanonga hiki ki tēni tōku mau whai. O mau whakahiki hiki ai awhiona. O mau whakawhetai a hohua wha. Koe uhi, koe i kuna na ake whai i ho o kaunanga. Whamore more, koe mo oni pe e mau mamahi. Na i kaite ke ta ofi ke ewa te mau mamahi. Ka mau mamahi pe, mahino mo ui e mau amanaki. Mau whamalo atu ho whaka atu i ho mau vai vai. Whaka atu i ho mau ngata anga. Ko hai ko aha toa e lawa au tuu he aho peheni. Sisu whawhetai. O ku mau tangi pe, mo e mau amanaki ku mo ui. Koeuhi, kuoke toe, tuu kuoke i kuna hetesi. Kai hano toi hivi mai kene puke ki mau tolu. He koe potu teke iai, te mau iai. Mau omi pe he whiafkoe ni, ke whakahiki hiki ho huafa. Take ke lang ia kakato. Ko lawa, ko manuena, ko lawa e whanonga. Ko ngahi whatongia e, mau whamalo atu. Ka aku mau whakahiki ai awhiona. O ai gloria pa moe langi ke taingata. Toe ngai o wau, o e whawhi au, mo mea whakaeki, ho kaunanga. Sisu, o e tuku ho orea mai. Pa o e tuku ho tāpuaki ki mau tolu. Te gai, ke awe ono sino kere, mi ho mau lotonga. O e tuku ho orea mai. Pa o na ke ta ofi ho tāpuaki. Whanau e, si whangamokopuna. Urumotu ae, whamiri, whahue. Hoa iki e o kumea. Mau omi pe, e mau whakamooni atu. Mau whakamalo. Ho whaki lelei, ma ai whamiri, ma ai whonua, ma ai siasi. Hoko mai ho pure, mau omi pe, ke whakamoni atu, koena. Koena, ho o me a, o ku ke whai te riha peke ai. Whawhitai, kau mai a, ho lau maari e, whakakato e toenga whiohi ku mau whai, mai langi a whiona. Lo tue me hu mau whai, kore ngai meani ko toa pe e hua whasi su, ko koe ho mau whamo ui. Amen.
toa koe keresa e ko si su kalaisi. O whamone toa koe tau tamai mo whio he lau maari e maoni o ni. Ke ia te tau tolu ko toa pe ia i he hoani pe a whaifo ke tai ngata. Amen. Ora me mua ke u whanga ngā i tala whakatap. Nā mua ki he aptang na mahiri e whiafi koe ni. Watapu ki he whare tapu e o tua. Tau walolo ai e whiafi koe ni. Kau hi. Ke te uaki o mawai. Me kaunanga ka koe whae fita. Ko Manu Tapenisi Lauaki Sefesi. Watapu ki e Hawaii Square e mai whanau a Hawaii. Watapu ki a Vai Pefek. Whamatapu re mo ha tau i whanua. Watu e whakatap. Kau tau lai ki. Moe kau whaiwhekau horo katoa. Me he mua ki a whailotu e whiafi koe. Tau au si a mai a whailotu. E tau mui o ngau e ngai whiafi koe. Watap ki e taine whahu. Watap ki e peki a. Me toka pe i ono whakalakepa. Watap ki e ngo whai whamiri. Whatap ki e maheni. Oto e whakatap ki e sola moe bulangi. Tau kau ngā kau whakataha. E whakawhea o whakaos. Ki e whae whita koni e whiaf koi. Oto e whakamalo. Lota hounga mori. Me motu ani moe whamiri moe whanau paia. Ke te mo tolu hono katoa. Kau tau lai, kau whaiwhekau. Malo mua, ai tūtū i oi whalawhala, e whiaf koini. I kai ke mau kei langa o tānaki e ngai, whalawhala maari e nā tau whanongo ki ai. O hanga e pēkoi tala nā mou whai, ko mahino e hala ia whai whitani. Ko ngai whalawhala koini, ia te koe pia mo au, o takei hoko atu e whanonga o taimi. Koi au atu e whamalo ka te mau tolu, kau whaiwhekau, kotokotoa pē. E whia whini, o mau toki whakamahino hino mai ka te mau tolu. Koi whukau no whori, ka kau nofo mūno a pē. Koi tangi mai mūno a, ko nau toko a moni. Kai ke nau whakakau kau, ko taimi lai kua nofo i lelenga e amanaki. Ka i o mou whamama e whalawhala e whiaf koini. Ko tauranga e amanaki e ha Kristiane. Ke mau ilo ke mau amanaki o mo ui. Mau amanaki. I tau whoki kotoa. I mohu amanaki ki e api ko teuteu e sisu klais. Maki tau tolu. Whamore mare kai teuteu e whaloloa. Kua loloa, te a kua, nau e taimi, whamore more pe ka inga. Kai ke area e moua. Tau lau pe lolo e taimi, pe whakakoloa ia ki ho tau tāpuaki. O atua e whamalo me, motuani ka maisi whamiri mo e whanau paia. E kai ke area e moua, ka hiri moa eni. O teuteu he whanau. Aki foi papanaki hamu pe. E tau ai hai nas pia whakamalo hea ke e sino. Ko i ngā koe ngai whanonga anga u te kai ke tau wikuna. I he pōni, mo te waki. O i whakamawai whakaos. Mo e whae fitani ki hono api. Mau, kauma hono whara kerekere. Ko ia i kai ke toe. Tuku ha taimi. Te kore whamore mare ka te mo tolu. Ka pau nei ai, ka toa whatongia, nei kai ke tuha mo tau.
Tau hufanga pe mua he ngā i lotu. Lelei ko tau au sia he whiaf koin. Ko ia rea mwe whamarau wha ko atu. Lewe malanga ngai tau.
ai có ngon vậy mẹ.
ke uhufanga. Talamaru e whanua te moelotu. Tapu ki Hawatea o e hau kalewelewa o e Universi Koeni. Ko e tui o taimi ka koe univalu o loto i tāniti. Patapu ki Howeki. Patapu ki e whahu tahine ko lo sa sewi. Patapu ki ulumotua. Tapu ki hawhai whekau o kuna utanu maki. A ngahi ta funga pea holo mo e mounga kai ata ai alunga o e tai ha mai ke lango waka atuai si o kupatongian. Ua popo uri ai taulanga na whanua. Pea whakalakepa ai taaki moe ata. Isa, ako e lose o e funga whanua. He koe huri tupua o e fu o hai ko pai a poto. Te tala mo ka apui e ngahi haa ko tape o whang patapua. Whakaata ho pangai. Ke lango wakatu. Motongia. Ai ki patongia tuani. Uruaki o e patongia. Pakoloa ia e taine pahu. Koe e paanga o e petia. Koe whala ua ngokomi e ua. Au piaki a ngat whatualu. Piaki ai ka monokomi whanua loi. Koe toka ua noa. Ke kia tonga whatwha. Koaki a mo e loto whakamalo mooni. Kia te koe whahu. Malo e whakalangilangi. O e aho. O e petia tahine ko Manu Sefesi. Honga kia te mautolu. Ai whai whatongi a poto ko ke lava. O ke mea rangi a koeni. Tongia e whatongia. Na e loto ki ai petia. Tata ki o tauhi atu. Koloa e whahu. Malo. Koe na tau poti ko. Tata ki o tokoni mai ki e whanau tangata. Tau hoko atu. Koloa hono wā. Whaki o mo whakamalo. Ke tangata ik Palestini. O siasi. Me tuisela ngata pupu. Whala ua ngokumi au whiake ngat whatualu. Ke aki. Ai ke tonga whatwha. Papiai pe mono umu koe sila. Whakakato ki ai pe mono kato likiwai. Koe o ke tauhi ai koloa koe ni ka taki mai tauhi atu.
mo whakamalo. Ke whai whekau o e wahi whanua Australia a pitanga vea. Whala ua ngokumi a whia ke ngat whātuwalu ke ake ke tonga whatwha ka mono umu koi sila ka pehe whokiono kato liki vai. Koi o ke tauhi ai koloa koe ni ka taki o mea mai. Koi koloa hoko, koi koloa ia, koi whai whekau, klipi eukaliti, whai whekau akape. Whala wangokomi au whiake ngat whātuwalu, ke ake tonga whatwha, ia i pe mono kato o liki vai, pe mono umu koi sila. Kata ke o whakakato sila ke mau, ia mo whakamalo. Whai whekau sione mori. Whala. Au whiake ngat whātuwalu. Ke tonga whatwha. Pea mono umu. Koe sila. Pea mono kato liki vai. Patongia koko. Waki ama whakamalo. Whai whekau malolo. Pitari kolo malu. Whala awhiake ngat whātuwalu. Awe kiai mono ke tonga whatwha. Pea mono umu koe sila. Patongia koko, whaki ama whakamalo, ia sioeri ke tuu, whala, au whiake toka wanoa, pea mono kato liki vai,
Ka mono sila koe umu. Patongia poko. Kwa kia mo whakamalo. I siasi to kai kolo. Mamalo atu. Te ngawe a ki wao. I kai malo. A te ki ai a te kontolu. Malo e lotu. Pala wango komi. Au pia kia ngak patu walu. Ke tonga patpa. Pakai pa mono omo. Koe pua katoho. Hupanga pangatapo. Malo. Ang yato ko kalau ako ini malo. Patongi ang koko. Pagkamamay ay pekia. Kamar mo siya. Siya mo ipo yung kalansi. Huwag mo pinasanaw. Patongia patoape. Umufay, siya mga pae. Osi, lava. Sa mole kabaw kay peunga. Ang suwa patomia ay poni siya si. Mole ay pae. Toy pe ay pana. Pamabay pe kiyama siya si. Kung pala tolo mo kumi. Au fia ke ngak patu walu. Ke tonga fatpa. Obiai ta mono katoli giwai. Ta mono umbu. Wakatoho. Omo sila ko pangani mafe. Ko o ke tau ya koloa fra mavai. O siasi mo ipo. Pe mo pekia. Kata ki o mea mai. Ai pe pakahonga. Mo ofa fa nau. Kau pa te kau. Nau lava mai me ngahi tapakeke. Ko pie kau ngā mamahi. Mo ki mau tolu fa nau. Wake atak pe sila. Pai te kau a pai mao. Me kongos. Kai pe ke pai te kau isileri nau paho. Me pavesa. Tataki kolo ako ya sioeli ke tu pa more kono silao ki te au ko na ke tau ya kolo aka ta ke o mea mai o atu asila ko ni malo sila ngo pai te kau ko ni paka watu sioeli ngata ngai fai patongia.
ke o ki ai pe mo e ki whakainasi atu ki ai. Pai te kau ki iu. Tui pulo atu. Ki haa pai te kau ka peke taine pao. Ka pao ki ai atongia patongia e pōkoeni. Mo whakamore more ala. Si o maurelei taha pe eni. Ua mea te tahine ko manu mo rerei. Toi peki mautolu mo kei feifei ngā te singa rerei. Ia mo mea mai pe ko mausilere mai. Mei he motu mamao. Kai pe he ki he punga whanua. Mo si onoa ia. Ka more lahi atu. Ka pau kai kakato whatongia he pōkoeni. Tuku peke o toki takato i e whakaosi. I e whiak moni te. Ngata ngai e whai whatongia, tua ofa e ki atu malo.
tayo mau bola ma. Pakang ko ka, hindi ko pa. Yung pagod ko hiwan mo ako ibang stay udah bani bani aku semua aku mau bicara lagi mau karena kamu masih banyak kos dari saya soal aku enak gue mau makan naman pada nama awal kaya kamu kiri kamu tunggu pun nama musik gue versi nggak nama itu nama Osko tambah ini bangnya awak tak tahu ini bangnya apa mau itu punya kata macam dan habang cuma ada kiri bawah ke bawah itu tubuh ke bawah gua mau doi talamu kan mau kali itu man semua kan nawak nak bain man semua apa semua man kan nawak ini pula itu baru mau man semua orang yang apa Dia pilih bawa ke kota di bawah. Oh, kapan nak kita betang? Aku tu mau sama tu sama. Ini nak saya tu.
Oh